mulia demi hidup sejahtera. Bersatu semua warga desa, membangun hidup sehat jiwa dan raga, mengerti serta hidup sederhana di dalam perjuangan, setia dalam doa serta karya, bahagi nusa dan bangsa. Semoga desa selalu berjaya, bersinar di seluruh dunia. Demi kesehatan hidup, semangat juang desa, menjunjung nilai hidup sejati, citra mulia abadi. Ciptakanlah damai antara kita, membangun negara sehat sentosa, berpetung menyehatkan jiwa raga, pengabdian mulia atas dasar amal kasih sesama. Tuangkanlah cita-cita, semoga Tuhan memberkati semua.
Perjuangan menyehatkan sesama, tugas mulia desa, menjunjung martabat citra mulia demi hidup sejahtera. Bersatu semua warga desa, membangun hidup sehat jiwa dan raga, mengerti serta hidup sederhana di dalam perjuangan, setia dalam doa serta karya, bahagi nusa dan bangsa. Semoga desa selalu berjaya, bersinar di seluruh dunia. Kesehatan hidup, semangat juang desa, menjunjung nilai hidup sejati, citra mulia abadi. Ciptakanlah damai antara kita, membangun negara sehat sentosa, berpetung menyehatkan jiwa raga, pengabdian mulia atas dasar amal kasih sesama, tuangkanlah cita-cita. Semoga Tuhan memberkati semua.
Good morning, Mui. Pak mau tes virtual background nggak? My virtual background. You cannot start your video because camera. Okay, what's the problem with the camera? Pagi Bu Desi. Pagi-pagi. Ya, Yes, I have to leave first because I think I have problem with the camera. I need to restart there. Bu izin apakah sudah menggunakan vendor dari sana Bu? Mereka pakai agensi untuk itu sih, untuk apa namanya? Untuk yang ada di offline. Oh, untuk yang ada di offline. Oke, Bu. Izin kami tadi ada kendala teknis untuk streamingnya, Bu. Ini kalau saya lihat sudah live di YouTube. Jadi nanti boleh kita ambil langsung dari live-nya YouTube DIB, Bu? Bisa langsung. Oke, siap. Thank Makasih you, banyak, ya. Bu. Iya, sama-sama. Untuk penayangan videonya, tadi kalau dilihat share-nya dari Windows ya, Bu? Share screen ya? Iya. Itu mungkin nanti boleh dicoba share screen-nya lewat yang video, Bu. Jadi nanti tidak muncul button-buttonnya kalau share screen-nya lewat video. Sorry. Maksudnya gimana? Share screen-nya lewat video? Iya, di pilihan share screen itu ada pilihan Windows dan pilihan untuk share video. Bentar ya. Oke. Windows dan show all video Windows ini ya? Yang ada gambar videonya, Bu, yang selain Windows ada? Nggak ada ya? Oh, nggak ada ya. Iya, kalau kita share pakai video, nanti dia tidak muncul yang untuk pause dan semacamnya, Bu. Kalau kita mungkin boleh dijadikan co-host izin Bu Desi, biar saya coba, Bu, share videonya. Gimana? Sorry. Boleh dibantu untuk jadikan co-host? Oh iya, bentar ya. Iya, oke. Oh, sorry. Aku di sini co-host, jadi aku balikin dulu, aku reclaim host dulu bentar ya. Oke, baik, Bu. Dah. Oke, sebentar saya coba share screen. Oh, ada di bagian advance. Ini nanti coba saya share videonya. Untuk yang di play hanya video Dexa saja ya, Bu ya? Iya betul. Jadi gimana? Di advance terus? Lalu ada pilihan video. Lalu di share sound dan optimize-nya dicentang. Nanti kalau Bu Desi share video bisa langsung muncul videonya, Bu. Oh, share sound dan optimize for video clipnya dicentang. Iya, betul. Lalu di share videonya, di open videonya, nanti layar yang di laptop tidak ikut terlihat, Bu, jadi hanya videonya saja. Oke. Thank you. Sama-sama, Bu. Atau mungkin nanti mau dibantu saya atau dari Bu Desi saja? Untuk share screen-nya supaya barengan, jadi yang mau share dari sana, agensi. Baik. Makasih, Bu. Ya, jadi aku info ke mereka aja ya, bentar ya. Oke, siap, Bu.
Nè đi khỏi trần chắc nào sound sound test sound test sound test sound Nọ cho anh tao của chứ mong chỉ mong tao nè sound test sound test sound test sound check được lưu hiện cái lộc sound test sound ở tầng vậy rồi nào sound test sound test sound test sound 1 2 3 chứ khù đã may con hay nè thật test sound con mới điện là hai Yes, Ya Pak. bisa Mau buka coba? nggak videoku? Karena aku nggak bisa buka video, katanya the host stop. Hah? Iya, Iya. you cannot start your video because the host has stopped it. sound test sound test sound test sound 1 2 3 Coba lagi, checks Pak. 1 2 3 checks check sound 1 2 3 checks Ya, sekarang bisa. 1 2 3 sound checks Right. Hello Pak.
Hello, Ngui, good morning. Good morning, Dr. Lipke. Yes, good morning, Pak. Good morning, Desi. Morning. Good morning, Pak. Yeah, good Ơ, morning, Phú, Cheng. đặt How are máy you, rồi. Cheng? Đặt máy rồi. Good morning. Ba cái nút cái lư ra chả? Ba nút cái lư đây. Nè cái lư đây. Băng vậy là không nó echo rồi. Cái con này. Con này. Chẳng cọ bật ở này. Ba không bật. Bác Khôi nhảy đặt máy.
Pagi, Dok Renan. Ya, pagi sebentar. Saya lagi ini background sebentar ya.
Perjuangan menyehatkan sesama, tugas mulia deksa, menjunjung martabat citra mulia demi hidup sejahtera. Bersatu semua warga deksa, membangun hidup sehat jiwa dan raga, mengabdi serta hidup sederhana di dalam perjuangan, setia dalam doa serta karya, bahagia nusa dan bangsa. Semoga deksa selalu berjaya, bersinar di seluruh dunia. Mengabdi demi kesehatan hidup, semangat juang deksa, menjunjung nilai hidup sejati, citra mulia abadi. Ciptakanlah damai antara kita, membangun negara sehat sentosa, berpetung menyehatkan jiwa raga, pengabdian mulia atas dasar amal kasih sesama. Tuangkanlah cita-cita, semoga Tuhan memberkati semua.
perjuangan menyehatkan sesama. Tugas mulia desa menjunjung martabat citra mulia demi hidup sejahtera. Bersatu semua warga desa, membangun hidup sehat jiwa dan raga, mengabdi serta hidup sederhana di dalam perjuangan, setia dalam doa serta karya, bahagi nusa dan bangsa. Semoga desa selalu berjaya, bersinar di seluruh dunia. Mengabdi demi kesehatan hidup, semangat juang desa, menjunjung nilai hidup sejati, citra mulia abadi. Ciptakanlah damai antara kita, membangun negara sehat sentosa, berpetung menyehatkan jiwa raga, pengabdian mulia atas dasar amal kasih sesama. Tuangkanlah cita-cita, semoga Tuhan memberkati semua, bahagia selama-lamanya.
reksa, menjunjung martabat citra mulia demi hidup sejahtera. Bersatu semua warga desa, membangun hidup sehat jiwa dan raga, mengabdi serta hidup sederhana di dalam perjuangan, setia dalam doa serta karya, bahagia nusa dan bangsa. Semoga desa selalu berjaya, bersinar di seluruh dunia. Mengabdi demi kesehatan hidup, semangat juang reksa, menjunjung nilai hidup sejati, citra mulia abadi. Ciptakanlah damai antara kita, membangun negara sehat sentosa, berpetung menyehatkan jiwa raga, pengabdian mulia atas dasar amal kasih sesama, tuangkanlah cita-cita. Semoga Tuhan memberkati semua, bahagia selamanya.
sound check sound check ចាអញ្ចឹងសូមជំរាបសួរដល់លោកគ្រូអ្នកគ្រូដោយសារតែកម្មវិធីរបស់យើងចាប់ផ្ដើមក្នុងរយៈពេល2នាទីទៀតចាអញ្ចឹងសូមអនុញ្ញាតលោកគ្រូអ្នកគ្រូអាចអញ្ជើញចូលមកកាន់វេទិកានៃកម្មវិធីរបស់យើងចា Vâng, hay sao ấy? Vâng, ok ạ. Lên cổ phần ok. Tôi không xong ngủ. ចាអញ្ចឹងសូមលោកគ្រូអ្នកគ្រូចាដោយសារយើងនឹងចាប់ផ្ដើមកម្មវិធីរបស់យើងក្នុងរយៈពេល2នាទីទៀតចាអញ្ចឹងសូមអនុញ្ញាតលោកគ្រូអ្នកគ្រូចាអញ្ជើញចូលចាមកកាន់វេទិកានៃកម្មវិធីរបស់យើងទាំងអស់គ្នាចា Ok ạ, ok ạ. Đi. Đúng. Ok. OK. Ở đây mìnhចាអញ្ចឹងដោយសារតែឃើញវត្តមានរបស់លោកគ្រូអ្នកគ្រូចាបានអញ្ជើញចូលរួមរៀងច្រើនគួរសមដែរចាអញ្ចឹងយើងសូមអនុញ្ញាតធ្វើការចាប់ផ្ដើមកម្មវិធីតែម្ដងចាអញ្ចឹងជាបឋមចានាងខ្ញុំក៏សូមគោរពនិងជម្រាបសួរចាចំពោះវត្តមានរបស់លោកគ្រូអ្នកគ្រូចាដែលបានអញ្ជើញចូលរួមនៅក្នុងកម្មវិធីចារបស់យើងនាថ្ងៃនេះចាហើយថ្ងៃនេះដែរយើងក៏មានវត្តមានចារបស់វាគ្មិនកិត្តិយសចាមិនថាអញ្ជើញមកពីប្រទេសកម្ពុជាទេយើងក៏មានវត្តមានរបស់វាគ្មិនកិត្តិយសដែលអញ្ជើញមកពីប្រទេសឥណ្ឌូនេស៊ីចាដែលនឹងចែករំលែកចានៅប្រធានបទចាដែលតាក់ទងទៅនឹងឱសថចាឱសថចំនួនថ្មីនៃ beta blocker ចាសម្រាប់អ្នកជំងឺដែលគាត់មាន hypertension ផងដែរចាប៉ុន្តែមុននឹងឈានចូលទៅដល់បទបង្ហាញរបស់យើងចានៅក្នុងកម្មវិធីនាថ្ងៃនេះចានាងខ្ញុំក៏សូមធ្វើការស្វាគមន៍ចំពោះភ្ញៀវកិត្តិយសក៏ដូចជាវត្តមានរបស់វាគ្មិនកិត្តិយសរបស់យើងនាថ្ងៃនេះចាអញ្ចឹងជាដំបូងនាងខ្ញុំក៏សូមស្វាគមន៍ចាចំពោះវត្តមានរបស់លោកសាមវាសនាចាដែលលោកគឺជា Country Manager នៃ Labo Dexa Medica
ចាហើយក៏សូមស្វាគមន៍ចំពោះវត្តមានរបស់លោកសេងកកដាចាដែលលោកគឺជា Group Product Manager នៃ Labo Dexa Medica ក៏ដូចជាវត្តមានរបស់ Mr. Andy Manik ដែលលោកគឺជា Global Marketing Product Manager នៃ Dexa International Business ផងដែរចាហើយក៏សូមស្វាគមន៍ចំពោះវត្តមានរបស់កញ្ញា Desi ដែលជា Global Product Manager អញ្ជើញមកពីប្រទេសឥណ្ឌូនេស៊ីចាហើយថ្ងៃនេះដែរចាគឺមិនត្រឹមតែមានវត្តមានចារបស់វាគ្មិនកិត្តិយសដែលនឹងចែករំលែកចាបទពិសោធន៍ក៏ដូចជាចំណេះដឹងបន្ថែមចាយើងក៏មានវាគ្មិនកិត្តិយសដែលអញ្ជើញមកពីប្រទេសឥណ្ឌូនេស៊ីដែលលោកគឺជាវិជ្ជបណ្ឌិតឯកទេសផ្នែកជំងឺបេះដូងចាក៏ជាគ្រូពេទ្យចាដែលបម្រើការនៅមន្ទីរពេទ្យ Harapan Kita អញ្ជើញមកពីប្រទេសឥណ្ឌូនេស៊ីចាអញ្ចឹងនាងខ្ញុំក៏សូមស្វាគមន៍ចំពោះវត្តមានរបស់វាគ្មិនកិត្តិយសរបស់យើងទាំងពីររូបតែម្ដងចាគឺវត្តមានរបស់លោកវិជ្ជបណ្ឌិតលីវឈីងចាដែលលោកគឺជាវិជ្ជបណ្ឌិតឯកទេសផ្នែកជំងឺបេះដូងចាហើយសប្តាហ៍ថ្ងៃនេះគឺលោកបម្រើការនៅមន្ទីរពេទ្យកាឡាម៉ែតក៏ដូចជាលោកក៏ជា founder នៃ clinic លីវឈីងផងដែរចាចាហើយយើងក៏មានវត្តមានរបស់វាគ្មិនកិត្តិយសរបស់យើងមួយរូបទៀតចាគឺលោកគឺជាវិជ្ជបណ្ឌិតដែលអញ្ជើញមកពីប្រទេសឥណ្ឌូនេស៊ីចាប៉ុន្តែលោកមិនបានអញ្ជើញមកចូលរួមផ្ទាល់តែលោកក៏បានចែករំលែកនៅបទពិសោធន៍ក៏ដូចជាបទបង្ហាញតាមរយៈកម្មវិធី Zoom ផងដែរគឺសូមស្វាគមន៍ដល់ Dr. Renan Sumawan ចាដែលលោកគឺជាវិជ្ជបណ្ឌិតឯកទេសទៅលើជំងឺបេះដូងហើយសប្តាហ៍ថ្ងៃនេះគឺលោកបម្រើការនៅមន្ទីរពេទ្យ Harapan Kita នៃប្រទេសឥណ្ឌូនេស៊ីFirst of all, I would like to introduce to our speaker here today. Please welcome to Dr. Li Ching, our cardiologist from Calmet Hospital and also founder of Li Ching Clinic. And I also would like to say hello to Dr. Renans, a cardiologist from Harapan Kita Hospital. Please welcome to our both speaker here today. Thank you. ចាប៉ុន្តែមុននឹងឈានចូលទៅដល់បទបង្ហាញចានៃវាគ្មិនកិត្តិយសរបស់យើងទាំងពីររូបនេះថ្ងៃនេះចានាងខ្ញុំក៏សូមធ្វើការគោរពអញ្ជើញ Mr. Andy Manik ចាអញ្ជើញមានកិច្ចស្វាគមន៍ជូនដល់ភ្ញៀវកិត្តិយសដែលអញ្ជើញចូលរួមនៅក្នុងកម្មវិធីរបស់យើងផ្ទាល់ក៏ដូចជាតាមរយៈកម្មវិធី Zoom. Now I would like to invite Mr. Andy Manik to give an open remark speech to our audience in here today. Please welcome to Mr. Manik. Yeah, thank you, Mui. Hello, everyone. Yeah, Chung Rim Sur. Yeah, my name is Andy Manik. I am a marketing manager of Dexa International Business. Good morning. Yeah, it's an honor for me to greet you all, dear doctors, and all the healthcare professionals around the country. Praise and thankful to the Almighty that we all can Hello, be together. Mr. Manik. I can't hear your voice. Oh, sorry. Hello, Pak. Yes. But we can Wait a minute, Mui. Sorry. I think I have problem. Now you can hear me, Mui. Hello, Mr. Manik. Could you hear us? Yeah, I can hear you. How about you? Can you hear me? Mui, can you hear me? Oh, I think I have problem. Sorry, I think I have problem. Hello. Yes, can you take care? Can you hear me? Yeah, actually we can hear you up. You already can hear me, this. Yes, I am. Okay, thank you. Yeah. គេលើពីគ្នានៅក្នុង Zoom មានតែយើងដែលអត់លើ Hello everyone. Yeah. Chung Rip Sure. My name is Andy Manik. I am a marketing manager of Dexa International Business. Good morning.
It is an honor for me to greet you all, dear doctors and all the healthcare professionals around the country. Praise and thankful to the Almighty that we can all be together in a healthy condition now. Special thank you for our speaker today, Dr. Lipchins, as a founder of Lipchins Clinic and also cardiologist at Calmet Hospital, and to our guest speaker from Indonesia, Dr. Renan Sukmawan, SPJP PH, as a chairman of Indonesian Cardiology Collegium. The theme for our webinar today is a novel beta blocker for hypertension. This webinar will be run in offline and also online. On this blessed day, let me personally and on behalf of DEXA management say thank you for trusting DEXA medical product for the Cambodian people. In last month, DEXA has been present in Cambodia for 20 years. And we are committed to keep delivering high quality products with an updated portfolios. Our medical treatment cover includes for acute and chronic disease across many specialties. DEXA is one of top 3 pharmaceutical company in Indonesia with more than 800 items in the portfolio together in the group. Our founder, Mr. Ruli Sutikno, has strong principle to make and produce medicine. The principle is quality above all. We also work on other innovations such as the development of herbal drugs and of new drugs delivery system. DEXA also put a priority in the IT to ease the engagement with the doctors like our D2D in Cambodia. DEXA guarantee that we will provide optimal services and in collaboration with our distributor, Dynamic Argon Cambodia, we will distribute medicine to each region in Cambodia. Today, we will share the knowledge of our new product, Nepodio, the newest generation in beta blocker with dual mechanism of action. We wish you all to have a productive webinar. And last but not least, thank you very much for your valuable time. Thank you so much. Back to you, Mui. Take two. Hello, Pat. Hello. Yes, Mui.
Hello, can you hear us? Yes, maybe. Hello. Okay, now maybe the time is yours, Dr. Renan. For me now? Yes. Can you hear me, everyone? Yes, we can hear you now. No, I think we have problem with our colleagues in the. Cambodia. Yeah. You should ask them whether you can hear me or not. Dr. Lichin, how are you? Nice to meet you again. We cannot hear you, my colleagues in Cambodia. Probably we have problem in connection between the sound in the room and in the Zoom. Yes, they can. They just confirm. Okay. Yes. Okay, right. So now it's my turn, right? Okay. Okay, I will start my talk. Very warm good morning, my colleagues, ladies and gentlemen, especially Dr. Livchin, our longtime friend from Cambodia Heart Association, and also thanks for Dexa Medica for having me in this meeting to share with our colleagues in Cambodia about this topic. I remember a couple of years ago coming to Cambodia. It was a great time for me at the time to visit some great places there, and hopefully everyone is now in a good condition after this quite long time COVID-19 pandemic. So my task today, I would like to talk about beta blockers, special beta blocker that has also properties in not only heart rate modulation, but also in vasodilation. Right. Please allow me to share my screen. Yeah. Can you see my screen? Yes, Doctor. Okay. Okay. All right. This is my task today. I need to share this with you all about the Nebivolol for patients with cardiovascular comorbidities and its cardiovascular properties protection. I am from National Heart Center in Jakarta. Name is National Cardiovascular Center Harapan Kita. At the same time, I'm an assistant professor at
the University of Indonesia in Jakarta. Everybody who wishes to contact me, this is my email, my official email from the university. Right. So I would like to start with this, ladies and gentlemen. Sometimes we assume that most of cardiovascular disease happens and has its high mortality in Western countries. But in fact, it's not. This is the data we collect here from some Asian countries, and also collect the data from some Asian countries and South Asians. This is our data. We have an what we call cardiovascular risk prevention group, consisting of colleagues in Malaysia, Philippines, Indonesia, Thailand, Vietnam, and also from Professor Barter from Australia. At that time, we collect the data and analyzed mortality from some countries, and we found that the highest cardiovascular deaths in published data is coming from Pakistan, and then followed by Philippines, and then Indonesia, and also some area like Vietnam. We don't have data from Cambodia in this study, but clearly the data would be around Vietnam or around Indonesia and Philippines. So I would say it's might be higher than in some Western countries, the high death rate of cardiovascular disease. This should be alarm us to have more things to do, to have to provide more protection, to have to prevent this mortality in our society, our population. Now, okay, as we already are aware also, cardiovascular deaths, not something that usually directly happens, but it should be coming first from the things that we call as risk vectors, cardiovascular risk factors. I believe you all are aware, such as dyslipidemia, hypertension, diabetes, smoking, obesity, which is in turn will causing development of atherosclerosis, coronary disease, ischemia, thrombosis, and infarction, arrhythmia, remodeling, congestive heart failure, in which in any stage of this may cause cardiovascular death. So it is very important to have the things like prevention and also some great medication that can prevent the development of this cardiovascular continuum, especially in those with cardiovascular risk vectors. And the mechanism by which these factors may causing these vicious cycles, usually starting from what we call as endothelial dysfunction, the dysfunction of our vasculature. Now, I would like to share with you one of my publications, my experiments a couple of years ago, in which a model of endothelial dysfunction, in which two mechanisms happens here. First, when you do have the endothelial dysfunction, what we are doing actually, we ligate, it is experimental, we use canine or dogs, we ligate its coronary arteries, and then this will cause what we call a dysfunction of endothelium due to increase of this reactive oxygen species. We can see here, compared to the control groups, the reactive oxygen species significantly higher
in those with endothelial vascular dysfunction. And the increase of reactive oxygen species correlate with the decrease of, and you can see also in the right-hand side, the decrease of nitric oxide within the endothelium. We can have specific staining for nitric oxide, as you can see here. The endothelium is the endothelium with nitric oxide. This is in the control group, clearly bright and with clearly seen here, but lost in the group of endothelial dysfunction. This is clearly shows that we do have endothelial dysfunction, whether this is caused by hypertension, dyslipidemia, or diabetes, or any other disease, or smoking. This will result into loss of nitric oxide. And you know the importance of nitric oxide as a vasodilator in our endothelium. That's why we need some medication or any methods to still preserve our nitric oxide's level within the endothelium. Actually, this study tried to use medication that can reduce reactive oxygen species. Is medication that scavenger reactive oxygen species. So now we need medication, we need drugs that can preserve nitric oxide within the endothelium. That's the things that we want from our armamentarium, from our drugs available in cardiovascular disease. Ladies and gentlemen, as you know, high blood pressure is often the first series of health-related events, whether it is a stroke, loss of vision, heart failure, heart attack, and kidney failure. And also, we have a clear correlation between high blood pressure and sexual dysfunction, for example. So this is very important for us to prevent further coronary disease, heart attack, heart failure, with good medication to reduce our blood pressure. And as you know, a 10 millimeter mercury reduction in systolic blood pressure can significantly reduce the risk of many conditions such as coronary heart disease, stroke, and heart failure. So it's very important for us to keep our patients' blood pressure low. And this slide would like to say that by reducing blood pressure properly, if you reduce 2 millimeter mercury, it decrease in mean blood pressure, this will prevent 7% in risk of ischemic heart disease and 10% risk of stroke. So this is very important, again, to have proper blood pressure reduction drugs. In Asia, hypertension is remain uncontrolled. There are lots of studies showing the poor blood pressure adherence in our patient, poor blood pressure control in our patient. 1 in 4 worldwide, approximately adults have hypertension. In our country, Indonesia, we have 1/3, so almost 30% adulthood having hypertension. And then lots of study clearly shows that more than 70% individuals with hypertension in Asia has an uncontrolled blood pressure. This should be alarm us to do more, to have a better medication to control the blood pressure. There are lots of study also try to obtain information
why the hypertension in Asia is not well controlled. We also published a couple years ago perception on patient about hypertension in some Asian countries. From doctor perspective, the more controlling blood pressure they think that this may induce side effects. Then underestimation of true blood pressure, lack of risk detection, and also some therapeutic inertia. Some doctors will stick to one or two medication without a proper risk assessment to each individual patient. At the same time, in the patient side, the fear of side effects, and also this is also a problem in our societies, the complex treatment schedule and drug costs. And patients also tend to underestimate the benefits of blood pressure control, and also this is our problem, the poor adherence. Ladies and gentlemen, treating with more aggressive therapy in blood pressure certainly would result in better clinical outcome. This slide showing clearly, so if you targeting blood pressure less than 140, clearly you will reduce the major adverse cardiovascular events and also all-cause mortality. Many times we need combination therapy to treat the patients to lower blood pressure in order to reduce these major adverse events, especially in those with comorbidities such as hypertension with diabetes, hypertension with smoker, or some hypertension with dyslipidemia. We already have lots of medication available in our society. For hypertension, we all know this: calcium channel blocker, ACE inhibitor, diuretics, alpha blocker, and beta blocker. And today we would like highlight and beta blocker, because as you know, beta blocking is very important to reduce not only blood pressure, but also to reduce sympathetic tones that will also improve heart failure. So beta blocker has been known for blood pressure reduction, for angina prevention, angina medication, and also for heart failure medication. And this is one of very important medication nowadays in our practice. But again, there are some perception in the beta blocker in hypertension management. Some guidelines even not putting beta blocker as a first-line therapy, because previous beta blocker has an unfavorable outcome result, especially atenolol, that will affect the entire class, because the impact of atenolol, we know lots of experience. We have a long time use of atenolol, but when they have head-to-head comparison with some other medication in heart failure, in hypertension, the atenolol has a poor or lower efficacy. And in the past 2 decades, atenolol was most commonly used in clinical trials. Yet, atenolol does not have the best pharmacological profile in treating hypertension. Bisoprolol, nebivolol, metoprolol, califol is another beta blocker that shows better documented result than atenolol. And patients receiving non-atenolol, so like that medication beta blocker, actually have reduced risk of myocardial infarction by 30% compared to those taking atenolol. This clearly indicates that actually other than atenolol, there are lots of better beta blockers
that can be used, should be used maybe in our daily practice. And this is, as you can see here, in the past 2 decades, the atenolol commonly used and commonly studied, and also propranolol in some clinical trial that shows lower efficacy compared to other medication. Now, we need to understand that main factor main factor that contributes to the heterogeneity of beta blocker effect in different beta blocker is beta 1 or beta 2 selectivity, vasodilation properties, metabolic profile, side effects. So we need to consider these all factors when we need to give any beta blocker to our patients. So the beta blocker is not same. They do have their own better properties one to another. Now, this is the journey of the beta blocker in our medical field, our daily practice. At the first time, we know propranolol, and then in this decade of 70, we have metoprolol inside, and then there are nadolol, another some atenolol coming to the market at 1980s. At this time, also some beta blockers that we probably could not find it right now, such as acetylphenol, pendolol, right? Labetalol, a couple of years ago, is very good to be used in controlling hypertension in such as a patient with pregnancy, for example. But now it's quite difficult to find this. And in the 1990s, we have metoprolol. We do have bisoprolol, and bisoprolol is one of beta blocker as commonly used nowadays, and also carvedilol. Lots of study showing its efficacy in heart failure. And in the after millennium and after years of 2000, we have one last beta blockers in the field, nebivolol. Nebivolol have selective properties, especially selective beta 1 properties, and also I would say one or the most beta blocker that having vasodilating effect. This is very important to stress out, and we will discuss this further. That's why at the ESC, European Society of Hypertension guideline for management of hypertension, and a clear statement there, beta blockers are not homogeneous class. There are lots of beta blocker has properties, especially those vasodilator properties, such as nebivolol. And it's clear statement that nebivolol have shown that it has more favorable effects on central blood pressure, aortic stiffness, endothelial dysfunction, as mentioned before, and etc. It has no adverse effect on the risk of new onset diabetes, and more favorable side effect profile than classical beta blockers, including less adverse effects on sexual dysfunction. This is what we will discuss later on. Why nebivolol has such a unique mechanism? It has dual mode action. At first, nebivolol has the highest beta 1 selectivity among beta blocker. As you know, we are afraid of using beta blocker because it may affect the respiratory tracts by causing asthma, for example. But with higher selectivity beta blocker, this fear may be diminished. And this is the interesting one because nebivolol is the only, I would say, one of the most highest effect on inducing nitric oxide mediated vasodilation.
This is unlike other beta blockers. At the same time, you have both beta blocker properties, and the other advantage, you will have nitric oxide mediated vasodilation. If to compare its cardioselectivity, especially beta-1 selectivity, is clear. Nebivolol has a better selectivity than bisoprolol, than metoprolol, and carvedilol, bucindolol, and also obviously compared to atenolol. So this is one of earlier paper on nebivolol. If we fear on effect of beta blocker to the respiratory tract, this is a study showing if the patient having this different beta blocker, nebivolol, atenolol, propranolol, then salbutamol administration would result into like this. As you can see here, the bronchodilations, most bronchodilation happens in nebivolol compared to this atenolol and propranolol. This clearly shows the selectivity of beta blocker to beta-1 receptor without having adverse effect to beta-2 receptors. This is one important information. So we don't have any fear having asthma or COPD attack to the patient that will be given nebivolol. This is another study, lots of study, and after that showing that how this nebivolol does not have any impact on airway function. This is the study on COPD, chronic obstructive pulmonary disease. This is study on healthy volunteer. This study on asthma, again, COPD and mild, all of these glowing non-significant difference compared to the control groups. Clearly shows that nebivolol preserve the airway function when we need to give it to our patient. Now, this is the thing that I will really stress out. The nitric oxide vasodilatation properties of nebivolol. This study clearly shows when you do nebivolol infusion, it clearly will vasodilate the vessels strongly into almost 80%. But when you give nitric inhibitor, and then this reduce vasodilatation is reduced, clearly that nebivolol function is mediated by nitric oxide release. So it has nitric oxide properties commonly seen in nitrate medication, nitrate drugs, for example. So you give nebivolol, it's quite similar if you give beta blocker with nitrate at the same time. So this is very interesting data. As I mentioned earlier, also the endothelium is a very important part because endothelium maintains the balance between the dilator and constrictor function, in which endothelium-derived repolarization factor is nitric oxide. This is clear effect of nitric oxide in our endothelium. At the same time, in our endothelium, we do have also endothelium-derived constricting factors such as angiotensin II and endothelins. So the imbalance toward constricting factors is a major factor of endothelial dysfunction, and nitric oxide has a key role in this imbalance. So very important to have our nitric oxide preserved, especially in those our patient with risk factor, as I mentioned earlier. This is clearly shows that in the patient with hypertension, in a patient with high blood pressure, the effect of nitric oxide
modulation in our endothelium, whether this is in coronary vessel, whether it's a peripheral vessel, it's clear that the patient with hypertension, the nitric oxide excretion is significantly reduced, whether it is in 12, 24, 65 hours study with arginine bolus. Arginine is an agent that can induce nitric oxide vasodilation, and you can see here clear that in patient hypertension's low nitric oxide release, and we need to preserve that with our medication. This is a study trying to show the endothelium dependent of some beta blockers. Nebivolol compares to others. It is clear that nebivolol has higher nitric oxide concentration compared to carvedilol, metoprolol, and also in control groups. It is clear that effect of nebivolol through nitric oxide medication, and it will preserve the release of nitric oxides in our endothelium. So that's why there are lots of studies also showing the effect of this nebivolol not only for hypertension but also in the patient with coronary disease or post-MI. Previously, we are afraid of having beta blockers in patients with, for example, heart failure, because beta blockers are vasoconstrictive and they reduce cardiac output, at the same time will increase the peripheral vascular resistance. But again, this mechanism is mediated by nitric oxide. Certainly, the previous generation of beta blockers cannot overcome this limitation. And nebivolol, with its what we call enantiomers, both dextro or LIFO, DRL, enantiomer of nebivolol, it's clear that it will nitric oxide release of the L1 will react with nitric oxide release in endothelium, and we will have reduced systemic vascular resistance, which in turn will reduce the blood pressure. And the D-nebivolol will modulate heart rate. So will reduce heart rate. At the same time, these two things will have a balance and with dilation and also modulation of heart rates. This is clearly with reduced blood pressure and also will improve organ and peripheral blood flow or blood perfusion. And there are studies on this, a lot of studies, I think nowadays as proving that in some disease, we can see here, compared to atenolol, it's clear that, yeah, in stroke, we can see here atenolol have lower effect in blood pressure reduction. In cardiac outputs better in nebivolol, yeah, the blue one, and also ejection fraction in nebivolol, but not in atenolol. Heart rate, atenolol will significantly or more heart rate reduction, but by nebivolol, it's modulate. You didn't need to very lowering heart rate. You don't have to fear of very low heart rate, but it will have a balance between heart rate reduction and nitric oxide production and ejection fraction improvements, and also the cardiac output improvement. This is the resistance of peripheral blood pressure reduced in the group of nebivolol, but not in atenolol. LV and diastolic volume is improving in group of nebivolol, but still less in atenolol. And this is left to end systolic volume, even reduced in group of nebivolol, but not in the group of atenolol. This clearly showing the superiority of nebivolol compared to the atenolol. And this is very important. You can see here,
If you treat patient with atenolol, please consider that the cardiac output may be reduced, but not in nebivolol. Clearly shows the increase in cardiac output because of nitrate oxide properties of this medication. Also resistance. These properties of reducing heart rate and also nitric oxide improvement by nebivolol leads to its nowadays anti-hypertensive effect. A lot of studies having used this medication, nebivolol, and we have lots of data on this. Nebivolol, and first things, they will reduce heart rate, but at the same time, it will increase nitric oxide nitric oxide release. At the same time, we decrease peripheral resistance. This result in anti-hypertensive effect, and also now the other thing that we always fear, especially our patients, male patients, the side effect of beta blocker is erectile dysfunction, but it will be preserved by giving nebivolol because it's nitric oxide release. This is studies showing how important if you use once daily nebivolol, 5 milligram nebivolol once daily. How its trough to peak ratio. TP ratio is one of properties of medication that we already know. The better TP ratio and the more confidence us to give these medications once daily. And we can see here, even in the 18 hours, it clearly sees the properties of blood pressure reduction is still preserved. The TP ratio at 18 hours is 98%, so very high. This clearly shows the importance of this TP ratio as consideration when you want a medication that has lots of best properties. At the same time, you need this medication effective in 24 hours. The TP ratio is important and clearly shows the high TP ratio for nebivolol. So you may, I would say you may confident to use this once daily, the 5 milligram in 24 hours. And what's if you use it once daily, how it compares to other medication that we already know in our daily practice, such as ACE inhibitor, for example. This is a study showing the blood pressure lowering effect of nebivolol compared to lisinopril and enalapril. As you can see here, at 8 weeks, the nebivolol have a better response in blood pressure reduction compared to lisinopril 20 milligrams and enalapril 10 milligrams. This is very interesting data. Clearly shows that the properties of ACE inhibitor of vasodilating also has with nebivolol, presence in nebivolol. But again, lisinopril and enalapril certainly could not reduce the sympathetic tone in which neurohumoral is plays a significant mechanism or factors in hypertension. It's very important. It's very interesting data showing that almost more than 90% patient says the response to nebivolol, but not or least with lisinopril, only lower with lisinopril. And what if you compare with calcium channel blockers? And you know calcium channel blocker that we commonly use, I believe also here in Cambodia, is amlodipine. So we compare, let's say 5 milligram once daily nebivolol, or even 2.5 in some patient. You compare with amlodipine 10 to 8 milligrams. Sorry, you can see here clear that the result, the response is similar. Again, it's showing that once daily nebivolol is effective, same effective with amlodipine in terms of blood pressure. But again, we have to consider that
not all properties of nebivolol would be in amlodipine. Amlodipine certainly doesn't have its heart rate modulation, doesn't have its nitric oxide properties, the things that you will certainly hope in nebivolol. What's about diastolic blood pressure? This study trying to compare the blood pressure reduction of even compared to sartan, compared to the ARB. So you can see here, the diastolic blood pressure is better in nebivolol compared to losartan after 6 weeks monotherapy. So if you can see clearly in both last two slides, it's certainly in some points better than ACE on ARB, and similar in blood pressure reduction compared to calcium channel blocker. And nowadays we have lots of meta-analysis comparing all of the data, and then this result into some also meta-analysis compared to response rates of nebivolol compared with antihypertensive drugs in other classes. This is clearly studies trying to see what the percentage of role of nebivolol compared to other antihypertensive. We can see here both compared to ACE inhibitor, clearly nebivolol is a great 94 compared to 90. Angiotensin receptor antagonist ARB, you can see here, but other beta blockers certainly, and also calcium channel blocker combined. This is clearly shows that nebivolol was able to achieve higher response rates in comparison to all other antihypertensive agents combined. Even if the combination of medication of antihypertensives, nebivolol still plays well. Is another, nebivolol has superior safety profile when it compared the antihypertensive agent compared to others, like compared to ACE inhibitor, compared to ERA, but the beta blocker CC calcium antagonist. Adverse events reported in nebivolol lower compared with other antihypertensive drugs. This clearly shows again both efficacy and safety is better in nebivolol compared to some medication in the other group. My colleagues, ladies and gentlemen, trying to studies before and 3 months after switching from beta blockers to other to nebivolol. So this is a study. In the left-hand side, if you can see here, in the patient with previous beta blocker other than nebivolol, we can see this is some 80% complaining of severe sexual dysfunction, 30% we have complaining of this sexual dysfunction with other beta blockers, 34% with mild, 80% with mild, and only 34% without any complaint of sexual dysfunction with other beta blocker. And they were switching from those other than nebivolol to nebivolol medication. And 3 months later, if you can see here, the group of patient without complaining of sexual dysfunction is significantly improved from 34% to 59%. This is very important data showing that more than half now doesn't have any complaint of sexual dysfunction in male patient switching from other beta blockers to nebivolol. And also the portion of those with severe dysfunction is reduced, those with moderate dysfunction also reduced, and also
those with mild dysfunctional lower reproduce. So this is very important. If you use the score of dysfunction, erectile dysfunction, there was a significant improvement in the erectile dysfunction score. This from 20 of 29 patients. And this importance clearly give us confidence on overcoming the effect of beta blocker in sexual function of our patients treated with this medication, whether it is for hypertension, also for coronary artery disease. Now we move to other interesting potential effect or other properties of nebivolol. As you know, probably aware that beta blocker has adverse metabolic effect on especially this metabolic one, such as for glucose metabolism, also for lipid metabolism. Some data or previous studies showing that if you do use beta blocker, then insulin resistance will increase, the level of peripheral insulin also increase, the glucose level also increase, LDL and also HDL, the ratio of LDL per HDL will increase, certainly suggests the increase of LDL, also triglycerides increase. This the thing that we don't want happens to our patient, because this all things will result into the other bad things to our patient. Now, there are lots of studies today with nebivolol, seeing its diabetes properties, I would say metabolic properties. This study tried to see the new onset diabetes in the seniors trial after nebivolol administration to a patient with hypertension. And we can see here the event rates of this new onset even clearly lower than placebo. And this is very important because we don't have any fear of the new onset diabetes in this use of nebivolol compared to other medication. Even if compared to placebo, clearly shows the slight protection effect on this new onset diabetes. This is another study showing what happens to the insulin resistance after 20 weeks in patient with hypertension given nebivolol and metoprolol. This study is very important. It's interesting. They compared with placebo group of nebivolol and metoprolol. As we can see here, after 24 weeks, the peripheral insulins and also this index of insulin resistance is slightly higher in metoprolol compared to the placebo. But in the group of nebivolol, you can see here, significantly lower the peripheral insulin and also the HOMA index clearly shows the better properties of nebivolol in reducing the insulin resistance. So it's very important data also to give us confidence to give this medication in patients with, for example, metabolic syndrome and even in those with diabetes. And what's about in lipids? This is same study showing the profile of nebivolol compared to atenolol in 24. This actually a previous study with comparing the two beta blockers, nebivolol and atenolol. As we can see here, by giving nebivolol, you will have slightly lowering the total cholesterol, LDL, and the ratio of level of HDL compared to those atenolol. This is very important data showing that again it is protects again the increase of cholesterol level in patient giving. So my colleagues, ladies and gentlemen, as a summary, not all beta blockers are the same. The outcomes seen in recent clinical trials
more drug effect than a class effect in beta blocker. We can see lots of bad things about beta blockers, especially the early generation such as atenolol, but actually different with now newer generation of beta blockers such as nebivolol. So it's certainly a drug effect, not a class effect. Newer beta blockers, especially those with vasodilatant, like nebivolol, which has nitric properties, hold a promising future for these drugs. And nebivolol with dual mechanism of action offer an effective blood pressure control with good tolerability as well as favorable metabolic profile for hypertensive patients with lots of comorbidities such as those with diabetes and metabolic syndrome. So with this, ladies and gentlemen, hopefully we are now more confident to use nebivolol in our daily practice, even if it is used as first line drugs, even if those we need patients with multiple risk, with multiple cardiovascular risks such as diabetes. And with this, I would say that dexamethasone has a nepodio. It's a nebivolol 5 milligrams. Has studies on bioequivalency compared to its reference product. It has same compared to its reference product, and it is should be available in your country, hopefully. And then you can use it, as I mentioned before, even in first-line therapy in those with other metabolic problem, those with other comorbidities, safely and confidently used, even compared to other hypertensive agents such as ACE inhibitor or ARB, and also calcium channel blockers. With this, I would to conclude my presentation. Thank you for our committee to inviting me to DEXA, and hope you everybody has chance to visit our country. As you know, Indonesia is not only Bali, but if you go to other islands next to Bali is called Lombok, you will have a beautiful beach which has these circuits for motor racing, also for car racing, and if for MotoGP calendars also once year, MotoGP and Superbike. There are some great biker coming to this island Lombok next to Bali. And for you also for not only know Bali, we have Labuan Bajo. This Labuan Bajo is another island, again eastern part from Bali and Lombok. It's beautiful beach, now one of our super dining station, growing tourism coming there. So I will welcome you to Indonesia. Enjoy your time today, and hopefully everybody well. Thank you very much for your attention. Yes. Thank you, Doctor, for your interesting presentation. I'm sorry, I cannot hear your again. Can you hear me? Yeah, now I can. Thank you. Hello? Yeah, I can Can you hear hear now. me? Yes, Yes, I can Ma'am. hear now. Okay, please. Hello? Yes. Yes. Okay. Yes, we would like to move to the I'm sorry, cannot hear again. Not hear again you.
better to use if you want to use the Zoom sound. Maybe it's better. Could you hear me now? Yes. Now. Yes, I will use the headphone beside it. Okay. We got a question from our audience in the Zoom. Yes, some question. They also would like to ask you about sharing some experience. Yes, on using the nebivolol. What is the benefit compared to the other beta blockers? Yes, please sharing some experience on that. Yeah. I will start from our colleague, the Singh Kakada, right? Singh Kakada. Am I pronouncing good? So I use actually this nebivolol in lot of my patient, both hypertension and coronary disease. If they can afford to have this medication for those with nebivolol, I would suggest this because with this medication, I don't need to use nitrate oxide anymore. So if they need to reduce its blood pressure, I would use this. At the same time, I don't need to use nitrate oxide. So it's very effective. So those with hypertension and also with coronary disease, because as I mentioned before, if you do have patient, you need to reduce, you need vasodilation, and also you need to have heart rate modulation. And this only, at least for me, is only available in nebivolol. So I use this medication lots in my practice, especially those with coronary disease and hypertension. So it's very important medication. Yeah. Hopefully, all of you can have also same experience. And this good result. They do have a good favorable impact in controlling blood pressure and also to angina modulation. Even if I don't use nitrate oxide, I still have effect of nitrate oxide to my patient, so they don't complaining of chest pain anymore. At the same time, we can reduce the blood pressure. Hopefully, it will answer the our colleague the first question. Yes. Yes. ចាអញ្ចឹងសម្រាប់លោកគ្រូអ្នកគ្រូដែលមានវត្តមាននៅទីនេះមានជាសំណួរទៅដល់ speaker យើងដែរទេចាបើសិនជាមានជាសំណួរចាលោកគ្រូអ្នកគ្រូអាចធ្វើការ raise hand ដើម្បីក្រុមការងារគាត់ផ្ដល់ microphone ជូនចាតកតងទៅនឹងបទពិសោធន៍ចាក៏ដូចជាការប្រើប្រាស់នៅ molecule ផ្សេងៗចាបើសិនជាលោកគ្រូអ្នកគ្រូមានជាសំណួរឬចម្ងល់អាចធ្វើការសាកសួរទៅកាន់ speaker របស់យើងបានចាមានជាសំណួរដែរទេចាអញ្ចឹងបើសិនជាអត់តាន់ខាងលោកគ្រូអ្នកគ្រូអត់តាន់មានជាសំណួរចាខាងបងអូនក៏សូមបន្តទៅសំណួរនៅក្នុងកម្មវិធី Zoom ចាដែលមានការសាកសួរI have one other question yes also from our audience in online yeah so have mentioned about the chest pain or something like this during the using yeah and we also got a question can the device implant in chest or heart transplant patient is it safe to use the beta blocker yeah actually I don't have experience on heart transplant for sure because we don't have transplant in our country but again treating heart transplant patient is quite similar for those with other post-K base or other patients. So they usually use this if they do have hypertension. If you want to reduce peripheral resistance, I still believe that this medication would be great because it has heart failure, heart rate modulation. At the same time, it will provide vasodilation. And again, it depends on the dose they need. They probably need to start with lower dose, 2.5 milligram, and then increase to 5 milligram. I believe this also will benefits because the properties of this nebivolol, it's also can be, I believe, can be applied to wide range of patients. And they do have some other
disease such as diabetes and also those with multiple risk factors, and we can have this effect. I personally even use this nebivolol for those with heart failure. So as you know, also the heart failure is also needs beta blocker and with good effect. I think that's my answer. Hopefully we'll answer this question. Yes, thank you, doctor. Yes, we got another last question for you. Yes, before we move to our next speaker. As you know, that's mostly about the beta blocker usually have the side effect of bronchoconstriction, right? Yes. How is the difference between normal beta blocker to the nebivolol? Yeah, lots of study, as also mentioned in my slides, clear that this beta blocker nebivolol is very specific to beta 1 receptors, not to beta 2, and it has also, besides it has also nitrate oxide properties. So with this selectivity, it's higher compared to other classes. That's why it will prevent for secondary effect such as bronchospasm, which is we have to pay attention in patient asthma and COPD, chronic obstructive pulmonary disease. So it's very safe because it has a highest selectivity. Lots of studies showing this compared to other beta blockers. So you don't have to worry to use this even in your asthmatic patients that needs medication to reduce blood pressure or heart rate. At the same time, it's required and if you fear of bronchospasm and at the same time you need some vasodilation properties, then nebivolol would be one of our choice in hand. Hopefully this can answer your question. Thank you. Yes, thank you, doctor, for your fully showing us and also sharing the experience that's on your slide and also your answer to our audience of the question. Yes. Okay. Thank you very much. Thank you. Yes. Thanks a lot. Bye. Yes, I think that's all for yes. Yes, so we would like to move to the next speaker ចាអញ្ចឹងនេះខ្ញុំក៏សូមឈានចូលទៅដល់បទបង្ហាញរបស់វាគ្មិនកិត្តិយសរបស់យើងមួយរូបទៀតតែម្ដងចាដោយសារតែយើងបានបញ្ចប់ចាទៅលើបទបង្ហាញរបស់វាគ្មិនកិត្តិយសរបស់យើងដែលអញ្ជើញមកពីប្រទេសឥណ្ឌូនេស៊ីដែលលោកបានចែករំលែកទាក់ទងទៅនឹងជំងឺ heart failure ក៏ដូចជាអ្នកជំងឺដែលគាត់មាន comorbidity ហើយក៏ដូចជាការប្រើប្រាស់នៅ beta blocker ចំនួនថ្មីចាគឺ nebivolol ផងដែរចាបើសិនជាយើង compare ជាមួយនឹង other beta blocker ឬក៏ other molecule of hypertension, it also the good molecule, yes, that we can try on to use. ចាអញ្ចឹងនេះខ្ញុំក៏សូមបទបង្ហាញចារបស់លោកវិជ្ជបណ្ឌិត Liu Ching ចាដែលលោកជាវិជ្ជបណ្ឌិតឯកទេសផ្នែកជំងឺបេះដូងចាហើយសប្តាហ៍ថ្ងៃនេះលោកក៏បម្រើការនៅក្នុងមន្ទីរពេទ្យកាល់ម៉ែតក៏ដូចជា founder នៃ Liu Ching Clinic ផងដែរចាអញ្ចឹងនេះខ្ញុំក៏សូមបកគោតួនាទីនេះជូនដល់វាគ្មិនកិត្តិយសរបស់យើងគឺលោកវិជ្ជបណ្ឌិត Liu Ching. Now I would like to move to our second speaker. Yes, please give the floor to Dr. Liu Ching to share the presentation to our audience today. Please welcome to Dr. Liu Ching.
new generation of beta chứng
ban này dân dương tổng số đã được ban liên trả lại và mua này từ này dân dân tàu tiếp khơi thang những dân ban là khơi được bọn hai bọn đây nó chỉ ra còn bằng hai thì kho và giao này bài ta là con của bạn khảo thì hai bạn thứ bảy đây là có nông quạt hai bộ quạt trong phổi hai trục đại tam được con thứ mình trừ chia thì chẳng như đại tam được con phát là như kho và giáo để ăn phao bán nơi không thì như để như thì muốn được hàng phá có phần trăm mà đòi lấy cái ăn phao bán ở dạ tôi muốn biết cứ như khóc như ở bên muốn cứ việc vừa ao lọc từ lớn để tập ta hay muốn biết cứ từ lớn mình bàn bình định chẳng được thấy học phí hay cảnh trong của con là dù cả một hai mình tí cả ba phát này giờ bài tập được con có phần thái thì trong nhiều khi được nông cả lấy ra những cả ba phát này nông thì như là việc chiến ở cái qua tới phía thì như tạo đồ như bạn đang thấy là có khi thì muốn nó thay thì như lượng tiền tiền đánh từ nhiều từ như mua đại nó mông vừa ở mình nó làm cho mình không bị cục lố hỡi đã là hốt đó phải từ bọnนี้คือการปั้นผมอ่านมือtới sao nên không bị cục lố từ múa từ như lực tiết kiếm lần đó mà quan đi rồi bài tập liền đại tiết cấp tha nhẹ thì như chắc liền giúp tạm tập năm từ đó sẽ phần phục vụ năm để không cục lố từ múa cứ như phầnนั้นlà tính chỉ vậy nên nhẹ thì như lực tiết kiếm nó cứ nơi mình ta vật tê nhạc cò dương đến coi dương cùng gì thà vật tê nhạc cò dương thà vật tê sẽ dương từng nâu tí hơi nắng vật tê sẽ dương từng nâu chiều chấm cứ dương từng qua khơi tha việc cao miến thì bây giờ việc dương trái nơi nơi không vật ta vật tê sẽ on nó đại chỉ còn qua rồi qua vật tê để mình từng nâu tiếp nắng từng nâu chiều nắng đời góc mình châu trắng vật tê làm gì khổ nông đóng đá pre và lon lên thì như là sự thiên này trong thì chia dương cái làm cho quả tóc của muối cứ dương khơi nhiên hai chia phan mà khi bấy cứ phan sẽ rồi mà dương kết thì giúp để lo tin tài sắp tới học của nạn hơi mà không xem thì quan là thấy tí khi ban phơi từ về ta là bên tới khơi ha bởi dương kết phải giúp chặt tuy sai tập nam làm tới mình cũng nói thế thì mình nhận ra là hôm đó chặt tập rồi còn sai tập rồi còn nhận ra đó cái tập nó dừng vô chẳng óc thì chẳng cứ dừng khơi nhẹ thì người lớn việc kiếm làm đó tăng tập tăng tập phi rồi hai đây là không lúc cứ miền Tây và hai kia mua chia bày thế để bạn chia báo hai cái không nhẹ để chia ba lắm cứ control ba hai kia tăng tập thì rồi chia không hỡi cũng như là việc riêng người bạn đang ngay thay thì người muốn để viên còn nào để ta mà giúp hỡi cho mà tuần này chia thì tuần dương để viên ta rú để làm được những cái này Cú cứ cầm nợ nhẹ chừng lực cầm hai chỉ như là chỉ như là sự chiến nơi mang tầm nặng cao nên chỉ như nó dương bàn đang hai chỉ như là sự chiến cứ miên tầm nặng cao bỏ thì để chặt thì chỉ như là sự chiến nó cứ dương giữ hai kia tầm nặng cao đồng bố lấy cũng như sau để đâu thời
ហើយជំងឺលើសង្កេតឈាមហ្នឹងដែលហៅថាជំងឺលើសង្កេតឈាមគឺអ្នកជំងឺហ្នឹងគាត់មានពីដំបូងគឺគាត់តែឡើងសង្កេតដែលបន្ទាប់មកក្នុងដំណាក់កាលទី1ទៅគឺមានឡើងនៅពីយ៉ាងទៅពីរបស់បងទី2ហើយក្រោយមកទៀតគឺអ្នកជំងឺគាត់មានជំងឺខ្សោយបេះដូងដែលចែកចេញជាពីរគឺអាចមានតាក់ទងជាមួយនឹងកម្រិតនៃការច្របាច់របស់បេះដូងហ្នឹងគឺនៅរក្សាហើយនឹងបន្ទាប់មកមានការថយចុះហើយនឹងមានការចូលរួមនៃជំងឺប្រសើរឈាមបេះដូងហើយជាមួយនឹងជំងឺវិបត្តិសុខភាពក្នុងជំងឺឈាមហ្នឹងគឺយើងមានជា4កម្រិតទី1គឺយើងឃើញថាមានការប៉ះពាល់ទៅលើវ៉ាន់ទីទៅលើខតខាងឆ្វេងរបស់បេះដូងទេហើយគ្រាន់តែមានគេហៅថាមានការខូចនៅមុខងារយ៉ាស់ទូលិករបស់វ៉ាន់ទីក៏ប៉ុន្តែបេះដូងហ្នឹងគឺมันទាន់មានអ៊ីវ៉ាតូទីទេគឺអាហ្នឹងស្ថិតក្នុងកម្រិតដំបូងទី1ចូលមកកម្រិតទី2គឺចាប់ផ្ដើមមានពីផងចុងយ៉ាស់ទូលិកហើយជាមួយនឹងមានអ៊ីវ៉ាតូទីរបស់វ៉ាន់ទីហើយនឹងចូលទៅកម្រិតទី3គឺអ្នកជំងឺចាប់ផ្ដើមមានសញ្ញារបស់លើសង្កេតឈាមហើយជាមួយនឹងមុខងារច្របាច់របស់បេះដូងនៅដដែលហើយនឹងកម្លាំងចូលទៅដល់កម្រិតទី4គឺយើងឃើញមានចាប់ផ្ដើមបេះដូងនឹងចាប់ផ្ដើមរីកហើយបន្ទាប់មកគឺកម្លាំងច្របាច់ហ្នឹងគឺចាប់ផ្ដើមធ្លាក់ចុះហ្នឹងគឺជាដំណាក់កាលរបស់ជំងឺលើសង្កេតឈាមដែលវិវត្តទៅជាជំងឺសោតបេះដូងហើយនៅក្នុងនោះដែរយើងឃើញថាបើសិនយើងមើលអំពីប្រូហ្វេសខ្ញុំរបស់អ្នកជំងឺពីជំងឺលើសង្កេតឈាមគឺក្នុងដំណាក់កាលដំបូងឲ្យតែអ្នកជំងឺដែលចាប់ផ្ដើមមានជំងឺលើសង្កេតឈាមគឺយើងចាត់ទុកថាជាដំណាក់កាលដំបូងនៃជំងឺសោតបេះដូងហើយអញ្ចឹងក្នុងដំណាក់កាលដំបូងនៃជំងឺខ្សោយបេះដូងគឺជាអ្នកដែលមាន risk factor ហើយអត់ទាន់មានខូចនៅរចនាសម្ព័ន្ធរបស់សាច់បេះដូងទេគាត់ចាប់បានមាន risk factor តែអត់ទាន់មានខូចរចនាសម្ព័ន្ធនៃបេះដូងទេពេលនោះគឺយើងចាប់ទុកថាជាជំងឺខ្សោយបេះដូងហើយនៅពេលដែលយើងចាប់មានជំងឺ risk factor ដូចជាលើកឈាមក្តីឬក៏ជាទឹកនោមផ្អែមក្តីឬក៏ជាជំងឺវ៉ាល់វីណាអីផ្សេងទេពេលនោះគឺចាប់ផ្ដើមមានការប៉ះពាល់ទៅលើសាច់ដុំបេះដូងដែលធ្វើឲ្យមានបំរែបំរួលនៅអុកម៉ូណាល់ហើយនៅពេលហ្នឹងឯងដែលបំរែបំរួលអុកម៉ូណាល់គឺធ្វើឲ្យសម្ពាធឈាមហ្នឹងក៏ប្រែប្រួលដែរការដែលប្រែប្រួលនៅទីផ្សារអុកម៉ូណាល់ហ្នឹងនឹងធ្វើឲ្យមានក្របួនដុល្លាររបស់សាច់បេះដូងសាច់បេះដូងហ្នឹងទៅជាឡើងក្រាស់ឡើងរឹងដែលធ្វើឲ្យយូរទៅអ្នកជំងឺចាប់ផ្ដើមមានរោគសញ្ញានៃជំងឺហើយការវិវត្តទៅគឺបណ្ដាលឲ្យមានការធ្លាក់ចុះនៅកម្លាំងច្របាច់របស់បេះដូងដែលទីចុងក្រោយគឺអ្នកជំងឺនឹងធ្លាក់ចូលទៅដល់កម្រិតនៃជំងឺខ្សោយបេះដូងនេះក៏ដូចជាលោកណៃណុនគាត់បានបង្ហាញនៅក្នុងវត្តរបស់ជំងឺដែលចេញពី risk factor ដែលយើងនិយាយថាជាកម្រិតដំបូងនៃជំងឺខ្សោយបេះដូងគឺពីលើសម្ពាធឈាមហើយបន្ទាប់មកគឺអ្នកជំងឺនឹងមានផលវិបាកដែលពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងទីកំពុងចុងអង្គដូចជារយៈរបស់បេះដូងដែលបណ្ដាលឲ្យមាន atherosclerosis នៅពេលដែលមាន atherosclerosis ហើយជាមួយនឹងទីផ្សាររោគពីបងពីគូអ្នកជំងឺនឹងអាចប្រឈមមុខជាមួយនឹងជំងឺកូរ៉ូណែដែលកើតឡើងដោយសារមានការខូចចុះនៃ flow ទៅចិញ្ចឹមសាច់បេះដូងខ្លួនឯងឬក៏ដោយសារមានរឹតឬក៏ប្រាក់ជានៃផ្លាកអាស៊ីរ៉ូដែលធ្វើឲ្យមានអុកសាំងប្រមូលជាតិដែលធ្វើឲ្យមាន neuromuscular infarction ពេលហ្នឹងឯងដែលមានជំងឺចាប់ផ្ដើមមានបំរែបំរួលទៅមានការបាត់បង់បានតែសាច់បេះដូងមួយចំនួនគឺនឹង
lão đứa có múa ở nắng ai chia và khúc đã một ca ở miền trung ở miền Bắc miền Bắc từng vác đứa có ca đã vừa ở tại đại đông khối cứ chia một khúc để vừa áo nắng cứ cứ cao bây giờ đứa có ai nắng vừa áo quăng thì chiều cũng nắng chặt đáo lấy qua nâng cuốn lại đòi chỉ được tại là nâng cứ chào tha châu mà đòi quát lấy cà vơ trung với đầu miếng cà phạt phim miếng từ miếng bé đâu ấy hai nâng em tên bỏ từ như sau để đồ nâng không ca đã bị quát phi từ như lơ từ chiêm tới từ như sau để đó cứ như chỉ phi mê cần là mê cần thì muốn tôi sẽ câu từ môi nâng emoji là mấy nâng mê cả những chi phí tôi sẽ câu từ môi nâng mê cần từ đó như thả nâng emoji mình không nỗ đá ca đã bị quát từ chia emoji là mấy cứ nói bằng đau ở những cột sắt để đôi về những bạn còn hai thằng lớn hả rồi sao từ tay cô rồi nè nó cứ lạc acero cứ có ai mình sẽ rồi sao công bố từ năm ấy đã ao tới kia thì nó sẽ phải chuyện để đầu hai cục búa cả ở đây đã nan emoji là mấy cứ rồi sao đây cả đấy cứ cầm viết được nóng về đầu nâng cao làm bút vừa ở miếng thì sẽ đầu quý của bọn quang vị trí đã ác còn co ở miếng chia trung để hai từ môi nắng miếng ra còn pin lớn quang vị trí lớn như ở bàn là ố đã thì trong cổ chúng vừa ở miếng ăn cái gì dòng cảm giác tụ lít ở nắng ăn bằng nào ở miếng tập định đề cá là ta trung để nhưng chia dương là cảm đã đi khơi thá đi lên thì ca nan lên tổng tiên tiến tới khi dương khơi ta quang thì chưa hàng thuê nhé level kho lắm cứ chặt đám làm công tác hay là thuê để đưa làm công tác ốc thích đặc hiệu có thuê ở ban là ố đời ta còn với cá nên oxygen rồi qua hở quang thì chưa lắm cứ thời gian là thấy thời gian té sạch để đồ nâng việc cả hoặc là ố chẳng thấy bán dương gì được hàng người ở đây nó có hai những cái oxidation để nó cứ như tự nhiên cũng phải một rồi để đây không đúng dương khơi chạy trên việc quy mê cả những đôi khi quy mê cả những emoji là mấy hai cái môi nắng mê cả những năng emoji là mấy nên không emoji là mấy cứ chạy công từ môi nắng từ những cô là nghe tại đấy ai quạt màu áo miếng từ những chạy phải chuyện để đốឬcó ai ở miếng kia thì như cá cũng ở trong ta chọc trung rồi ta té thôi cho nó lố hô từ thị trường phải để đồ này thấy không cả ở đây đây nam mê cả đấy cứ gì ao ăn thì bằng cả chạy cho lấy rồi ta những ca cao là nơi level code and chặt tôi lên pressure nó cứ việc cao là việc nắm thế để cao là không biết nắm áo phòng bạn thì cả nào phòng bạn thì muốn cứ đi khơi tặng mình làm ra ở miếng ăn thì giống cả chạy hai và tôi mà biếtពេលដែលឡើងនៅឡើងអាpressure ហ្នឹងក៏ធ្វើឲ្យមានទ្រុងសេរីដែលយើងឃើញនៅក្នុងជំងឺលើសម្ពាធនេះកាលណាមានសម្ពាធនៅក្នុងខុសខាងលើនឹងកើនឡើងគឺយើងឃើញមានពីរលក្ខណៈ origin ទាំងហើយបានយើងឃើញថាតើហេតុអីបាននៅក្នុងលើសម្ពាធជាមានពីរលក្ខណៈ origin គឺដោយសារតែและអាគ្វីលហ្នឹងវាកើនឡើងនៅវិធាននៅក្នុងហ្នឹងពេលហ្នឹងឯងដែលធ្វើឲ្យមានពណ៌យេអេកតូវិកដែលញោមមកធ្វើឲ្យមានពីរលក្ខណៈចឹងនឹងគ្រាន់តែជាមេកានីសខ្លះដែលខ្ញុំគាត់ដកមកបង្ហាញថាពីលើសម្ពាធធៀមនិងជំងឺខ្សោយបេះដូងគឺជាជំងឺដែលអាចរាប់ថាជាជំងឺដែលចិត្តស្និទ្ធហើយមានការវិវត្តទៅផ្លូវតែមួយដែលក្នុងនោះការដែលយើង
គិតថាពីសម្ពាធឈាមគឺអាចនឹងមានជំងឺចូលជាមួយគ្នាណាចូលជាមួយគ្នាជាជំងឺខ្សោយបេះដូងឬក៏ជាជំងឺសរសៃឈាមបេះដូងឬក៏ជំងឺវិបត្តិចង្វាក់ដែលចុងក្រោយទៅពីលើសម្ពាធឈាមតែមួយហ្នឹងវាឲ្យមានអ្នកជំងឺគ្រោះថ្នាក់ដល់ជីវិតដែលគេថាជំងឺសម្ពាធឈាមជាជំងឺមួយដែលជាជាតិកោសម្ងាត់គឺចេញពីបណ្ដុំហ្នឹងឯងបណ្ដុំហ្នឹងគឺទីមួយអេម៉ូឌីណាមិកកើនឡើងនៅសម្ពាធណាកើនឡើងនៅសម្ពាធធ្វើឲ្យមានគ្រោះថ្នាក់នៅក្នុងសម្ពាធហ្នឹងដែរក៏ធ្វើឲ្យមានវិបត្តិចង្វាក់ក៏អាចឲ្យគ្រោះថ្នាក់អញ្ចឹងអ្នកជំងឺលើកសម្ពាធឈាមជាជំងឺមួយដែលអាចនឹងគ្រោះថ្នាក់ទៅដល់កូរ៉ូនេទៅដល់វិបត្តិចង្វាក់ធ្វើឲ្យជំងឺមិនដឹងខ្លួនជាមុនថានឹងមានគ្រោះថ្នាក់កើតឡើងអញ្ចឹងយើងកន្លងមកយើងស្គាល់ថាមិនបានគេឲ្យឈ្មោះថាជំងឺលើកសម្ពាធឈាមនោះជា financial គឺអាចឈៀលទៅតាមហ្នឹងអាចឈៀលទៅតាម pressure អាចឈៀលទៅតាមវិបត្តិនៅក្នុងជំងឺលើសម្ពាធឈាមនិងជំងឺខ្សោយបេះដូងគឺវាជាផលដែលមានទំនាក់ទំនងទៅមកជាមួយគ្នាដែលនៅក្នុងនោះការសិក្សាបញ្ជាក់ថាអ្នកដែលមានលើសម្ពាធឈាមគឺជាប្រភពដើមដែលផ្ដល់ឲ្យទីមួយគឺទុកកុំឲ្យស្លាប់ខ្លួនតែបង្កឡើងដោយយន្តការវិទ្យាសាស្ត្រគឺអ្នកនិយាយទៅអាចមានបាត់ទៅចឹងគឺគាត់ថាអូពីការព្យាបាលគឺទុកកុំឲ្យស្លាប់ខ្លួនទី2គឺទុកកុំឲ្យទីចាទុកកុំឲ្យអ្នកជំងឺបើសិនណាជាអ្នកជំងឺដែលមានការគឺគាត់នឹងទុំមុខនឹងការដោយសារពេលមុនបើឯបានចាំដល់គាត់អូបាយទៅឬក៏ដោយសារកូនរងឬក៏ដោយសារមុនការធ្វើខ្សែឈាមអញ្ចឹងគ្រប់ការគូសនៅកន្លែងណាមួយក៏តែពីការហើយទី3គោលដៅទី3គឺពុកនៅការរបស់ជំងឺអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើងបញ្យល់អ្នកជំងឺគាត់បានយល់ច្បាស់ពីគោលបំណងនៃការព្យាបាលហើយនឹងយើងបង្ហាញពី benefit នៃការព្យាបាលដូចក្នុងនេះយើងឃើញថាការព្យាបាលគឺកាត់បន្ថយជាក់ច្បាស់គឺ stroke កាត់បន្ថយ myocardial infarction ហើយនឹងកាត់បន្ថយ angina អញ្ចឹងការដែលយើង
ដឹងច្បាស់អ្នកជំងឺអាចនឹង follow up ហើយយើងនឹងទទួលបានជោគជ័យតែការដែលយើងធ្វើការព្យាបាលនិងជ្រើសរើសថ្នាំសម្រាប់ព្យាបាលទៅលើអ្នកជំងឺលើសភាពឈាមហ្នឹងវាសំខាន់ហើយក្នុងនោះដែរក៏ពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងជំងឺខ្សោយបេះដូងក៏យើងជ្រើសរើសថ្នាំអត់ដូចគ្នាដែរដោយសារទៅតាមដំណាក់កាលនៃជំងឺខ្សោយបេះដូងហ្នឹងពីព្រោះថាចាប់ពីដំបូងគឺយើងថាវាជំងឺលើសភាពឈាមដែលជាជំងឺខ្សោយបេះដូងមិនទាន់មានការថយចុះនៅកម្លាំងច្បាស់ហើយនឹងទៅជំងឺលើសភាពឈាមដែលចាត់ទុកថាជាជំងឺខ្សោយបេះដូងនៅពេលដែលមានការថយចុះនៅកម្លាំងច្បាស់អញ្ចឹងក្នុងដំណាក់កាល2ហ្នឹងគឺយើងជ្រើសរើសថ្នាំអត់ដូចគ្នាទេនៅក្នុងដំណាក់កាលដំបូងការជ្រើសរើសគឺអាចជ្រើសរើសយកតែត្រឹមជា ACE inhibitor ឬក៏ ARB ឬក៏ជា retic ឬក៏អាចបើសិនណាជាមនុស្សចាស់គឺយើងអាចជ្រើសរើស calcium channel blocker ក៏ប៉ុន្តែចូលទៅដល់ដំណាក់កាលដែលសោយចូលទៅដល់ដំណាក់កាលដែលចាប់ដើមថយចុះនៅកម្លាំងច្បាស់ពេលនោះគឺយើងជ្រើសរើសតាមរបៀបមួយផ្សេងទៀតដែលពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងជំងឺសោយបេះដូងហើយដែលបច្ចុប្បន្នកាលឡើងចូលឆ្នាំ2022-23គឺមានរហូតដល់គេយកឆ្នាំចុងក្រោយគឺពពួកឆ្នាំSGLT2 inhibitor បានន័យថាទឹកនោមផ្អែមដែលបន្ថយស្ករដោយបញ្ចេញស្ករទៅតាមទឹកនោមហ្នឹងយកមកធ្វើការព្យាបាលក្នុងជំងឺខ្សោយបេះដូងដែរយើងឃើញពីមុនមកយើងឃើញថ្នាំសម្រាប់ព្យាបាលលើសសម្ពាធឈាមហើយនឹងជំងឺខ្សោយបេះដូងគឺមានតែ5ក្រុមមានតែ5ក្រុមនេះគឺក្រុមពពួកangiotensin ពពួក ACE inhibitor ពពួក beta blocker calcium channel blocker ឬក៏ diuretic តែបន្តសេរីក្រោយគឺគេថែមមួយទៀតគឺគេថែមពពួកថ្នាំទឹកនោមផ្អែមចូលមកសម្រាប់ធ្វើការព្យាបាលដែរអញ្ចឹងនេះជា guideline ថ្មីមួយទៀតដែលក្នុងឆ្នាំ2000នេះអត់មាន2017ហ្នឹងគឺនៅ5ក្រុមដដែលទេណានៅ5ក្រុមដដែលទេហើយចូលមកដល់2022ទើបនៅក្នុង guideline គេមាន SGT2 ណាសម្រាប់ចូលមកក្នុងការព្យាបាលជំងឺខ្សោយបេះដូងឬក៏ជំងឺលើសម្ពាធឈាមដែលក្នុងដំណាក់កាលទី2ទី3នៃជំងឺខ្សោយបេះដូងយើងដាក់ចូលមកដើម្បីធ្វើម៉េចអាចនឹងទប់នៅ pression ការធ្លាក់ចុះនៅកម្លាំងច្របាច់របស់វង្កគីលគោការដែលជ្រើសរើសថ្នាំនៅក្នុងជំងឺលើសម្ពាធឈាមគឺយើងជ្រើសរើសច្រើនទៅតាមស្ថានភាពឬក៏ដំណាក់កាលនៃជំងឺបើសិនណាជាអ្នកជំងឺដែលដំបូងអត់ទាន់មានអីមានតែលើសឈាមពេលហ្នឹងគឺយើងអាច start monotherapy ក្នុងថ្នាំ5ក្រុមអញ្ចឹងគឺ start មួយណាក៏បានក្នុងករណីដែលអ្នកជំងឺវ័យក្មេងយើងអាចចាប់ដោយ ACE inhibitor ឬក៏ ARB ឬក៏អាចករណីដែលអ្នកជំងឺមានសម្ពាធឈាមខ្ពស់យើងអាចចាប់ផ្ដើមដោយ B therapy ពីដំបូងគឺអាចយក ACE បូកជាមួយនឹងdiuretic ឬក៏ CCB ហើយករណីដែលអ្នកជំងឺមានកូរ៉ូណែចូលមកជាមួយពេលដែលករណីដែលអ្នកជំងឺមានបញ្ហាកូរ៉ូណែចូលមកជាមួយគឺយើងត្រូវតែបូកពីដំបូងនៅពពួក beta blocker ចូលទៅក្នុងជំងឺលើសម្ពាធឈាមហ្នឹងហើយនឹងក្នុងករណីដែលអ្នកជំងឺមានទ្រុបដរិតអ្នកជំងឺមានទ្រុបដរិតក៏យើងត្រូវជ្រើសរើស beta blocker ចូលពីដំបូងដែរនឹងចុងក្រោយគឺករណីដែលអ្នកជំងឺមានបញ្ហាខ្សោយបេះដូងករណីដែលអ្នកជំងឺខ្សោយបេះដូងធម្មតាគេចែកជាឥឡូវគេចែកចេញជា3 step សម្រាប់ព្យាបាលនៅក្នុង step ដំបូងគឺអត់ទាន់ជ្រើសរើសនៅពពួក beta blocker មកចូលជាមួយទេគឺយើងអាចជ្រើសយក ACE ឬក៏ ARB ឬក៏ CCB ទៅតាមវ័យរបស់អ្នកជំងឺហើយនឹង
ករណីដែលអ្នកជំងឺចូលទៅ step 2 ទៅគឺយើងអាច add beta blocker ចូលទៅក្នុងហ្នឹងណាយើងមានការសិក្សាច្រើនពី beta blocker ដែល indicate ទៅក្នុងជំងឺលើសសម្ពាធឈាមហើយថ្ងៃនេះយើងក៏អត់ដក beta blocker ទាំងអស់ទេយើងបានឃើញនៅការបង្ហាញច្រើនពី beta blocker នៅក្នុងបទបង្ហាញខាងដើមរបស់ Dr. Raynon ហើយគាត់ក៏លើកសង្កត់ធ្ងន់ទៅលើ new generation របស់ beta blocker គឺ nebivolol ដែលមានការប្រើប្រាស់ទូលំទូលាយនៅក្នុងជំងឺលើសសម្ពាធឈាមនៅក្នុងនោះខ្ញុំក៏ដកបង្ហាញដែរថាតើnebivolol ហ្នឹងនៅក្នុងសម្ពាធឈាមហ្នឹងប្រើទៅវាមានផលអីនៅក្នុងហ្នឹងជាទូទៅយើងមិនប្រើនៅក្នុងគ្រប់ដំណាក់កាលនៃជំងឺលើសសម្ពាធឈាមទេគឺយើងអាចប្រើបានក្នុងករណីដែលអ្នកជំងឺលើសសម្ពាធឈាមតិចហើយនឹងអ្នកជំងឺលើសសម្ពាធឈាមកម្រិតមធ្យមលើសឈាមខ្លាំងគេអត់ start ដោយសារពូ beta blocker ទេណាអញ្ចឹងការចង្អុលបង្ហាញទី1ថា nebivolol គឺអាចប្រើនៅក្នុង mild ហើយនឹង moderate hypertension ហើយទី2គឺវាអត់ដូចជាមួយនឹង beta blocker ចាស់ទេណា FA របស់វាគឺវាអាចល្អជាងដោយសារវាអាចជួយបង្កើននៅមុខងាររបស់ventricle group អញ្ចឹងវាខុសអំពីbeta blocker ប្រភេទ atenolol ដែលប្រើទៅវា FA របស់វាគឺ negative ដល់ពេលនៅក្នុង nebivolol ដែលជា troisième génération គឺពួកហ្នឹង FA metabolic អញ្ចឹងវាខុសដែលគេអាចយកមកប្រើសម្រាប់ជួយបង្កើននៅមុខងារច្បាច់របស់បេះដូងយើងមានការសិក្សាដែលធ្វើទៅលើអ្នកជំងឺជាង 6000 នាក់ណាធ្វើទៅគេឃើញថាអ្នកជំងឺទាំងអស់ហ្នឹងគឺជាជំងឺលើសសម្ពាធឈាមហើយគេចាប់ផ្ដើមប្រើnebivolol ហ្នឹងមួយថ្ងៃម្ដងរាល់ថ្ងៃរយៈពេល6អាទិត្យឬក៏ក្នុងនេះយើងធ្វើការសិក្សាត្រឹម6អាទិត្យហើយដូរកម្រិតដូរប្រើគឺយើងប្រើ5 មីលីក្រាមប្រចាំថ្ងៃការដែលប្រើទៅគឺឃើញបានផលជាលទ្ធផលដែលស្ដែងចេញមកគឺមានការកាត់បន្ថយនៅសម្ពាធឈាម systolic និងសម្ពាធឈាម diastolic ហើយនៅក្នុងនោះយើងឃើញ systolic ថយបានរហូត29ទៅ144 មីលីម៉ែត្របារ៉តហើយ diastolic ថយបាន16ទៅដល់85 មីលីម៉ែត្របារ៉តណាអញ្ចឹងឃើញថាផលល្អមួយទៀតគឺវាមានផលទៅលើទឹកនោមផ្អែមអ្នកជំងឺទឹកនោមផ្អែមដែលមានលើសសម្ពាធឈាមហើយយើងជ្រើសរើសយកពពួក beta blocker ដែលមាន molecule nebivolol នឹងយកទៅប្រើគឺយើងឃើញថាវាមានការថយចុះដោយសារ action metabolic របស់គាត់ហ្នឹងថយចុះនៅពួក triglyceride បានដល់ 18% cholesterol បានដល់ 9% ហើយនឹងថយចុះ glucose បានដល់ 16% ណាហ្នឹងគឺក្នុងការសិក្សារបស់ Dr. Raynon ខាងលើក៏គាត់ឃើញបង្ហាញនៅសកម្មភាព metabolic ដែលអាចជួយកាត់បន្ថយនៅ new onset របស់ diabetes ដែលខុសអំពីពពួក atenolol ដែលគេហៅថាជាកត្តាមួយគេហៅថា factor the risk មួយដែលឲ្យកើតទឹកនោមផ្អែមដល់ពេលយើងប្រើពួកនេះវាកាត់បន្ថយនៅទឹកនោមផ្អែមហើយការប្រើប្រាស់ nebivolol ទៅក្នុងជំងឺខ្សោយបេះដូង congestive heart failure ហ្នឹងគឺយើងឃើញថាមានការបន្ថយនៅសម្ពាធឈាមការបន្ថយនៅ heart rate ណាហើយគេអាចប្រើបាននៅក្នុងករណីដែលអ្នកជំងឺមានរោគសញ្ញានីហា2ឬក៏នីហា3យើងអាចប្រើពពួក beta blocker ហ្នឹងចូលបាន
ក៏ប៉ុន្តែចំពោះការអនុវត្តជាក់ស្ដែងចំពោះពួកអាមេរិកកាំងគឺចូលដល់នីហា4ក៏គាត់ប្រើដែរបាទតែយើងមើលទៅក៏មិនឃើញជាអីហើយនៅក្នុងមគ្គុទ្ទេសក៍របស់បេះដូងអាមេរិកគឺឃើញទោះបីខ្សោយបេះដូងដល់class នីហា4តែក៏អាចចាត់បញ្ចូលពពួក beta blockers នៅក្នុងនឹងបានដែរតែនៅក្នុងខាងបារាំងគឺប្រើបានត្រឹម2ហើយនឹង3ពេលដែលអ្នកជំងឺអា4ហ្នឹងបានន័យថាម៉េចអ្នកជំងឺចូលមក OAP ពេល OAP គឺគេអត់ប្រើទេក៏ប៉ុន្តែនៅក្នុងខាងអាមេរិក OAP ក៏ប្រើដែរហើយពេលដែលពួកគាត់មកនៅមជ្ឈមណ្ឌលបេះដូងហ្នឹងគាត់ប្រើអញ្ចឹងដែរហើយយើងក៏គ្រាន់មើលគាត់ថាប្រើបានប្រើទៅក៏អត់ឃើញមានអីណាអញ្ចឹងឃើញថាការដែលប្រើពួក metabolic គឺវាមិនសូវមាន effect អាក្រក់ទៅលើបញ្ហាដែលធ្វើឲ្យមានdecompensate heart failure នឹងទេហើយនៅក្នុងនោះគេឃើញថាហេតុអីបានប្រើបានពីព្រោះនៅក្នុងជំងឺបេះដូងប្រើទៅឃើញវាបង្កើន stroke volume ណាបង្កើន stroke volume បង្កើននៅកាត់ជា output ណាកម្លាំងច្របាច់របស់បេះដូងចេញគឺបង្កើនហើយវាបន្ថយនៅdiastolic pressure បើវាកើនណា diastolic pressure ឲ្យ heart failure ដល់ពេលប្រើ nebivolol គឺវាបន្ថយ diastolic pressure ហ្នឹងធ្វើឲ្យស្ដារឡើងវិញនៅជំងឺខ្សោយបេះដូងនឹងបានប្រសើរហើយវាជួយបង្កើននៅកម្លាំងច្របាច់របស់ថតខាងឆ្វេងគឺបានពី20ទៅ 30% តទៀតអញ្ចឹងគឺឃើញថាជាលទ្ធផលល្អរបស់beta blockers ចំនួនក្រោយដែល action metabolic គឺយើងឃើញវាមានខុសគ្នាហើយយើងមើលប្រៀបធៀបការប្រៀបធៀបនៃការប្រើប្រាស់ទៅលើអ្នកដែលមានបញ្ហា congestive heart failure ហ្នឹងគឺមួយយើងប្រើbeta blockers ចំនួនក្រោយមួយយើងប្រើ atenolol ដែលជា beta blockers ចាស់យើងឃើញទៅលើកម្លាំងច្របាច់គឺខាងដើមនេះកម្លាំងច្របាច់យើងឃើញ nebivolol គឺបង្កើនកម្លាំងច្របាច់បានដល់ទៅ 4% រីឯ atenolol គឺបន្ថយកម្លាំងច្របាច់របស់បេះដូងណាបន្ថយកម្លាំងច្របាច់វិញវាផ្ទុយគ្នាហើយយើងមើលទៅលើកាត់យ៉ា output យើងមើលទៅលើកាត់យ៉ា output គឺ nebivolol គឺបង្កើនកាត់យ៉ា output អញ្ចឹងវាដូចជាមួយនឹងក្នុង indication យើងខាងលើក៏ប៉ុន្តែ atenolol គឺវាបន្ថយអញ្ចឹងហើយបាន beta blockers មុនអត់អាចប្រើបានទេនៅក្នុងករណីដែលនីហាកាត់អត់អាចប្រើបានទេតែ beta blockers ក្រោយពេលដែលអ្នកជំងឺហត់ខ្លាំងក៏នៅតែប្រើបាននេះគឺជាភាពខុសគ្នាដែលគេយកមកប្រើមួយទៀតតាក់ទងជាមួយនឹងជំងឺ congestive heart failure ហើយមាន coronary ចូលគេថាពេលដែលគេប្រើវាទៅគឺវា decrease នៅក្នុងសម្ពាធឈាមហើយនឹង heart rate ណាអញ្ចឹងសម្ពាធឈាមក៏ថយ heart rate ក៏ថយក៏ប៉ុន្តែរយៈពេលនៃ exercise ហ្នឹងគឺនៅដដែលវាអត់ថយទេហើយគេក៏ប្រើនៅក្នុងអ្នកដែលមាននីហា2នីហា3ដូចគ្នាហើយពេលប្រើទៅគឺគេសម្គាល់ឃើញថាវាមានការថយចុះនៅ heart rate ពិតប្រាកដការកើនឡើងនៅ stroke volume ការកើនឡើងនៅវារក្សាដដែលនៅកាត់យ៉ា output ហើយនឹងបន្ថយនៅ diastolic pressure ហើយនឹងបង្កើននៅ ejection fraction អញ្ចឹងវាដូចជាមួយនឹងទោះបីគាត់មានបញ្ហាស្ទះសរសៃឈាមក៏ដោយជា congestive heart failure គឺយើងអាចប្រើទៅគឺបានផលប៉ុណ្ណឹងល្អដែលអាចជួយទៅលើអ្នកជំងឺយើងឃើញការសិក្សាសរុបចុងក្រោយដែលគេអាចធ្វើការសិក្សានេះក៏ឃើញដុកទ័រ Renon គាត់យកមកបង្ហាញក៏ប៉ុន្តែគាត់បង្ហាញមួយក៏ប៉ុន្តែខ្ញុំយកតារាងសរុប
មកបង្ហាញសម្រាប់បូកកុំឲ្យវាយូរថា Nebivolol អាចប្រើសម្រាប់ជំងឺលើសសម្ពាធឈាមឃើញថាមានការកាត់បន្ថយសម្ពាធឈាមទាំង systolic ទាំង diastolic ដូចនៅក្នុងតារាងហ្នឹងគឺទៅតាមរយៈពេលខៀវ12អាទិត្យរយៈពេលស្លាទុំនឹង24អាទិត្យការសិក្សាឃើញថាពិតជាមានការថយទាំង systolic ទាំង diastolic ទី1ទី2ការប្រើប្រាស់ Nebivolol អាចប្រើជា monotherapy ឬក៏អាចប្រើ add on ទៅនឹង antihypertensive ផ្សេងទៀតណាអាចបូកជាមួយ antihypertensive ណាក៏បាននៅក្នុងចំណោមទាំង5ក្រុមហ្នឹងគឺអាចបូកមួយណាក៏បានដែរអញ្ចឹងជាផលល្អហើយនៅក្នុងនោះការសិក្សាទៅលើមួយទោះបីបូកជាមួយនឹង ACE បូកមួយ ARB បូកជាមួយ CCB ឃើញសុទ្ធតែមានការកាត់បន្ថយនៅ systolic និង diastolic បានល្អដូចគ្នានឹងគ្រាន់តែជាការសិក្សាបង្ហាញឲ្យចុងក្រោយដូចការសន្និដ្ឋានរបស់ Dr. Raynon ដែរថា beta blocker អត់ដូចគ្នាទេចំពោះ Nebivolol យើងអាចចាត់ជា first line នៅក្នុងការព្យាបាលរបស់ជំងឺលើសសម្ពាធឈាមឬក៏ជំងឺលើសសម្ពាធឈាមដែលវិវត្តទៅជាជំងឺខ្សោយបេះដូងនិងជំងឺលើសសម្ពាធឈាមដែលមានបញ្ហាវិបត្តិចង្វាក់ឬក៏បញ្ហាកូរ៉ូណែឬក៏ចូលដល់ខ្សោយបេះដូងដែលមានការថយចុះនៅកម្លាំងចម្បាច់អញ្ចឹងយើងអាចជ្រើសរើសពពួក beta blocker ចំនួនក្រោយយកមកជា first line បានហើយនឹងបញ្ហាទី2ថា Nebivolol នឹងអាច prescribe ទៅគ្រប់អ្នកជំងឺបានណាបាទហ្នឹងគ្រាន់តែជាការសន្និដ្ឋានបន្ទាប់ពីយើងមាន evidence base ខ្លះដែលខាងខ្ញុំបង្ហាញនិងបទបង្ហាញមុនមកឃើញថាយើងអាចនឹងចង្អុលបង្ហាញប្រើ Nebivolol ដោយអត់មានការភ័យខ្លាចហើយអាចនឹងប្រើប្រាស់បាននៅគ្រប់អ្នកជំងឺទាំងអស់សូមអរគុណសូមបញ្ចប់ចាសូមថ្លែងអំណរគុណចាចំពោះបទបង្ហាញរបស់លោកវិជ្ជបណ្ឌិតលីឈីងចាដែលបានចែករំលែកតាក់ទងទៅនឹងជំងឺ Hypertension ក៏ដូចជា Heart Failure ហើយនឹងចែករំលែកទៅលើការប្រើប្រាស់ចាទៅលើ Beta Blocker ចំនួនថ្មីចា compare ជាមួយនឹង Beta Blocker ចំនួនចាស់ផងដែរហើយនៅក្នុងបទបង្ហាញរបស់លោកចាក៏បានចែករំលែកក៏ដូចជាមាននៅ clinical study ចាផ្សេងដែលបង្ហាញអំពីប្រសិទ្ធភាពចារបស់ beta blocker ចំនួនថ្មីគឺ Nebivolol ផងដែរចាយើងតកតងទៅនឹងបទបង្ហាញរបស់វាគ្មិនកិត្តិយសរបស់យើងទាំងពីររូបចាក៏បានបញ្ចប់ចាហើយយើងសូមឈានចូលទៅដល់កម្មវិធីសំណួរចម្លើយតែម្ដងចាដោយសារតែម៉ោងរបស់យើងរៀងជ្រេដែរហើយចាប្រហែលជាលោកគ្រូអ្នកគ្រូគាត់រៀងហេវបាយខ្លះដែរចាយើងគៀកដល់មកទទួលទានអាហារថ្ងៃត្រង់ចាអញ្ចឹងយើងសូមឈានចូលទៅដល់កម្មវិធីសំណួរចម្លើយតែម្ដងបើសិនជាលោកគ្រូអ្នកគ្រូចាដែលមានវត្តមាននៅទីនេះចាមានជាសំណួរទៅកាន់លោកវិជ្ជបណ្ឌិតលីវឈីងចាអាចធ្វើការ raise hand ដើម្បីឲ្យក្រុមការងារគាត់ផ្ដល់ microphone ជូនចាសម្រាប់លោកគ្រូអ្នកគ្រូដែលមានវត្តមាននៅទីនេះចាបើសិនជាមានសំណួរចាអាចធ្វើការ raise hand ដើម្បីក្រុមការងារយើងផ្ដល់ microphone ជូនចាមានដែរទេសម្រាប់លោកគ្រូអ្នកគ្រូចាបើសិនជាលោកគ្រូអ្នកគ្រូអត់ទាន់មានជាសំណួរចាអញ្ចឹងខាងប្អូនអាចសូមអាននៅសំណួរនៅក្នុង Zoom ចាដោយសារតែយើងមានសំណួរពីលោកគ្រូអ្នកគ្រូដែលអញ្ជើញចូលរួមតាមរយៈកម្មវិធី Zoom ចាយើងទទួលបានសំណួរមួយពីខាងលោកវិជ្ជបណ្ឌិតរាច័ន្ទចាសំណួរនេះនាងខ្ញុំក៏សូមបកគោជូនទៅដល់លោកវិជ្ជបណ្ឌិតលីវឈីងចានៅក្នុងការធ្វើការចែករំលែកនៅបទពិសោធន៍ក៏ដូចជាបកស្រាយនៅសំណួររបស់
លោកវិជ្ជបណ្ឌិតរាចាន់ផងដែរចាលោកបានលើកឡើងតកតងទៅនឹង case មួយចាអ្នកជំងឺហ្នឹងគឺគាត់បន្ទាប់ពីគាត់មាន stable ពី congestive heart failure ចាហើយគាត់មានបញ្ហាទៅលើ acute pulmonary edema ចាអញ្ចឹងចង់ជំរាបសួរទៅខាងលោកវិជ្ជបណ្ឌិតថាតើក្នុងពេលណាដែលយើងគួរតែ recommend ចានៅក្នុងការ add បញ្ចូលឬក៏ start នៅក្នុងការប្រើប្រាស់នៅ nebivolol ចាទៅលើអ្នកដែលគាត់មានបញ្ហា heart failure នេះផងដែរចាបាទសូមអរគុណចំពោះសំណួរព្រោះសំណួរហ្នឹងដូចខ្ញុំបានបង្ហាញខាងដើមហើយថាអ្នកដែលមាន congestive heart failure ដែលចុងក្រោយចូលទៅដល់ករណី acute pulmonary edema ហ្នឹងគឺជាទូទៅ guideline គេឲ្យយើងប្រើត្រឹមនីហាទី2នីហាទី3ក្នុងករណី European guideline ក៏ប៉ុន្តែ American guideline អាចប្រើគ្រប់ stage បានទាំងអស់ឲ្យនីហា 4 ហ្នឹងក៏អាចប្រើបានដែរអញ្ចឹងគាត់មិញគាត់ថាបន្ទាប់ពី stable ហើយគឺអាចបញ្ចូលបានណាអាចបញ្ចូលបានដោយយើងអត់រងចាំទេការបញ្ចូលឆាប់ទៅក៏អាចជួយអ្នកជំងឺទប់នៅអត្រាគ្រោះថ្នាក់បានដែរដោយសារតែ beta blockon គឺវាជួយពពួក nebivolol ជាពិសេសគឺវាជួយបង្កើននៅ output បន្ថយ rate ដែលធ្វើឲ្យជួយបង្កើននៅមុខងារច្បាច់របស់ventricle growth ហ្នឹងអញ្ចឹងយើងអាចបញ្ចូលបានឆាប់គឺបានល្អហើយយើងទប់នៅ troop the rate ណាទប់ troop the rate ជាពិសេសគឺពេលដែលគាត់មានសាច់បេះដូង remodula ហ្នឹងមកគឺវាប្រឈមមុខជាមួយនឹងtroop the rate ជាពិសេសគឺTV tachycardia ventricle tachycardia ដែលអ្នកជំងឺច្រើនតែគ្រោះថ្នាក់ណាអញ្ចឹងហើយយើងឆាប់បញ្ចូលគឺយើងអាចជួយទប់ផលវិបាកនឹងបានល្អច្រើនបាទចាសូមអរគុណចាចំពោះការបកស្រាយចាទៅលើសំណួររបស់លោកវិជ្ជបណ្ឌិតចារាច័ន្ទដែលបានសាកសួរទៅដល់វាគ្មិនកិត្តិយសរបស់យើងហើយសង្ឃឹមថាលោកវិជ្ជបណ្ឌិតចាអាចទទួលបាននៅបទពិសោធន៍បន្ថែមចាអំពីការបកស្រាយនៅពីវាគ្មិនកិត្តិយសរបស់យើងចាចឹងនេះខ្ញុំក៏សូមចូលដល់សំណួរបន្ទាប់ចាផងដែរមានសំណួរដែលតកតងទៅនឹងការ combination ចាពីវិជ្ជបណ្ឌិតដែលលោកអញ្ជើញមកពីខេត្តបាត់ដំបងចាវិជ្ជបណ្ឌិតសុផាតចាលោកបានលើកឡើងជាសំណួរអំពីការ combination រវាង beta blocker ជាមួយនឹង vitamin C ចាចង់ជំរាបសួរថាតើវាអាចមាន side effect ឬក៏អាចមានផលប៉ះពាល់អីទេនៅក្នុងកំឡុងពេលដែលប្រើប្រាស់ combination នៃ beta blocker ជាមួយនឹង vitamin C ផងដែរចាអរគុណចំពោះសំណួរប្រាតិចក៏ប៉ុន្តែរហូតដល់បច្ចុប្បន្ននេះគឺយើងអត់ទាន់មាន study ដែលពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងinteraction ជាមួយនឹងវីតាមីន C ហ្នឹងគឺខាងខ្ញុំអត់ទាន់មាន study ដែលថាមាន interaction ដែលអាចនឹងមានផលវិបាកនៅក្នុងការប្រើប្រាស់ជាមួយយើងអត់ទាន់មាន study បញ្ជាក់អញ្ចឹងយើងអត់ឆ្លើយថាប្រើបានល្អឬក៏ប្រើមិនបានល្អគឺអត់មាន study បញ្ជាក់បាទចាសូមអរគុណចាយើងមានសំណួរជាបន្តទៀតដែរចាពីខាងលោកគ្រូអ្នកគ្រូដែលអញ្ជើញចូលរួមចាតកតងទៅនឹងដោយសារតែយើងសង្កេតឃើញថាសប្តាហ៍ថ្ងៃនេះអ្នកដែលគាត់មានបញ្ហាhypertension ឬក៏គាត់មានបញ្ហាបេះដូងគាត់តែងតែអមសំជាមួយនឹងជំងឺផ្សេងចាជាក់ស្ដែងដូចជាបញ្ហាជំងឺទឹកនោមផ្អែមចាឬក៏ជំងឺបេះដូងផ្សេងអញ្ចឹងចង់ជំរាបសួរទៅលោកវិជ្ជបណ្ឌិតថាតើការ combination ចានៃឱសថរបស់យើងនឹងជាមួយនឹងជំងឺទឹកនោមផ្អែមដទៃទៀតចាបើសិនជាលោកវិជ្ជបណ្ឌិតអាចមានបទពិសោធន៍ចាធ្លាប់ប្រើប្រាស់ក៏ដូចជាការព្យាបាលទៅលើអ្នកជំងឺដែលគាត់មានអមសំនឹងយ៉ាបេតចាតើលោកវិជ្ជបណ្ឌិតមានជាបទពិសោធន៍ក្នុងការចែករំលែកយ៉ាងដែរនៅក្នុងការជ្រើសរើសនៅ molecule ក្នុងការ combination ចាជាមួយនឹងអ្នកជំងឺយ៉ាបេតផងដែរចំពោះអ្នកជំងឺទឹកនោមផ្អែមចំពោះអ្នកទឹកនោមផ្អែមគឺការជ្រើសរើសអង្គទីបេតង់សឺ
ពីដំបូងគឺសឹងតែគ្រប់ guideline ដែលគេចង្អុលឲ្យយើងជ្រើសរើសយកពពួក ACE inhibitor ឬក៏អាច AOB ដែលយកមកប្រើប្រាស់ហើយមានផលប្រយោជន៍ interaction ជាមួយនឹងជំងឺដែលអាចជួយទប់នៅ function endothelial និងទប់នៅ function renal ហើយក្នុងនោះដែរពីមុនគឺយើងសិក្សាអស់ហ្នឹងដោយយកការសិក្សាហ្នឹងគឺពាក់ព័ន្ធការប៉ះពាល់ពីព្រោះថាជំងឺទឹកនោមផ្អែមគឺគេគិតថាប្រហែលជា 85% ហើយដែលគេគិតថាជាបញ្ហាជំងឺបេះដូងនិងសរសៃឈាមអញ្ចឹងហើយពេលដែលគាត់មានបញ្ហាជំងឺទឹកនោមផ្អែមគឺពេលនោះឯងដែលគេជ្រើសរើសធ្វើម៉េចការពារនៅពពួកអង្គដូតេលយ៉ាល់របស់សរសៃឈាមគេការពាររចនាសម្ព័ន្ធរបស់តម្រងនោមហើយនឹងការពារភាពរ៉េម៉ូដេឡារបស់សាច់បេះដូងអញ្ចឹងយើងជ្រើសរើសយកករណីហ្នឹងយកមកតែចំពោះអ្នកដែលមានលើសឈាមហើយភាគច្រើនគាត់មានព្រេកអង់ heart rate នឹងខ្ពស់គាត់មានបញ្ហាតាក់ទងជាមួយនឹងវិបត្តិចង្វាក់ជា AFib ជា fibrillation auriculaire ឬក៏គាត់មានជំងឺធាត់អញ្ចឹងពីមុនគេជ្រើសរើសបែបមិញតែដល់ពេលអ្នកជំងឺដែលសម្ពាធឈាមខ្ពស់អញ្ចឹងមាន heart rate ញាប់ហើយជាមួយនឹងមានវិបត្តិចង្វាក់ទៀតពេលនោះគឺយើងត្រូវជ្រើសរើសយក beta blocker មួយមកប្រើដែលពីមុនគេថាអត់ហ៊ានជ្រើសរើសយក beta blocker មកប្រើទេនៅពេលគាត់មានទឹកនោមផ្អែមហើយគាត់មានឈាមខ្ពស់អញ្ចឹងខ្លាចវារុញព្រោះជា beta blocker ហ្នឹងជា factor predisposing ឲ្យមានទឹកនោមផ្អែមតែក្រោយឡើងយើងឃើញមានការសិក្សាជាច្រើនដែលតាក់ទងជាមួយនឹង third generation beta blocker ដែលជា beta blocker មួយមាន action metabolic ហើយមាន action metabolic ហើយកាត់បន្ថយដូចនៅក្នុង study របស់ Nebivolol គឺមានបន្ថយ A1C បន្ថយ glucose ណាហើយបន្ថយ heart rate ដូច្នេះមិនមែនជាកង្វល់ដែលនឹងខ្លាចបញ្ចូល beta blocker បូកបន្ថែមជាមួយនឹង ACE inhibitor ឬក៏ AOB បូកជាមួយនឹង anti diabetes មួយចំនួនណាអាចបូកបានហើយ anti diabetes ចេញក្រោយមកទៀតណាដូចជាពូ empagliflozin អីចឹងការសិក្សាទៅដោយសារតែ action metabolic នឹងឯងដែលវាមាន relay ជាមួយគ្នាតាក់ទងជាមួយនឹងទឹកនោមផ្អែមតាក់ទងជាមួយនឹង function cardiac អញ្ចឹងហើយបានឥឡូវនេះឃើញថ្នាំទឹកនោមផ្អែមក៏អាចយកមក associate ជាមួយនឹងថ្នាំបេះដូងដើម្បី amelioration នៅ function cardiac ដដែលអញ្ចឹងយើងឃើញ guideline ចេញក្រោយគឺក្នុងឆ្នាំ 2022 ចេញច្រើនណាស់គឺឃើញថ្នាំទឹកនោមផ្អែមដែលកំពុងតែចេញថ្មីហ្នឹងគឺជាថ្នាំសម្រាប់ព្យាបាលជំងឺខ្សោយបេះដូងហើយអញ្ចឹងឃើញខាងខ្ញុំចាប់ផ្ដើមយកអាថ្នាំទឹកនោមផ្អែមហើយប្រើ10មីលីក្រាមឬក៏ប្រើ5មីលីក្រាមចំពោះដាប៉ាអ៊ីមប៉ាយើងប្រើ10មីលីក្រាមគឺមិនមែនប្រើនៅក្នុងករណីគាត់ទឹកនោមផ្អែមទេក៏ប៉ុន្តែប្រើដើម្បី amelioration នៅ function cardiac អញ្ចឹងគេប្រើទៅឃើញបានផលល្អហើយចំពោះបទពិសោធន៍នៅក្នុងpractice Nebivolol នេះខ្ញុំប្រើច្រើនហើយសម្គាល់ឃើញគឺអ្នកជំងឺមិនរុញជាតិស្ករអីតម្លើងក៏ប៉ុន្តែយើងឃើញថាមាន stable អ្នកជំងឺរបស់យើង stable ច្រើននៅពេលដែលយើងជ្រើសរើសយក anti-hypertension យកមកបូកខ្ញុំច្រើនបូក anti-hypertension 2ឬក៏3ចូលគ្នាដោយជ្រើសរើសយ៉ាងហោចយក ACE ឬក៏ AOB 1អាចបូកជាមួយ beta blocker 1
អាចបូកជាមួយនឹង CCB មួយចំពោះអ្នកជំងឺដែលមានសម្ពាធឈាមខ្ពស់ឬក៏ជួនកាលអត់បូក CCB ទេដោយសារតែអ្នកជំងឺគាត់ពេលខ្លះគាត់តែប្រើចូល CCB តែតិចហើមជើងពេលខ្លះយើងអាចបូកជាមួយ diuretic ក្នុងករណីដែលអំបិលរបស់គាត់ខ្ពស់អញ្ចឹងយើងមើលទៅបើសិនណាជាសូដ្យូមគាត់ខ្ពស់យើងគិតថាត្រូវបញ្ចប់សម្ពាធឈាមយើងជ្រើសរើសយក diuretic មកពេលហ្នឹងក៏សម្ពាធឈាមរបស់គាត់ stable ល្អដែរអញ្ចឹងអានេះគ្រាន់តែថាជាគំនិតមួយដែលថាហេតុអីនឹកឃើញយក CCB មកប្រើហេតុអីនឹកឃើញយក diuretic មកប្រើអញ្ចឹងយើងអាចពាក់ព័ន្ធនឹងកម្រិតនៃសូដ្យូមនៅក្នុងខ្លួនរបស់គាត់ដែរថាបើគាត់អំបិលរៀងច្រើនយក CCB ចាញ់យក diuretic មាន FA ល្អច្រើនដោយសារវា depletion នៅពួកសូដ្យូមហ្នឹងអរគុណចាសូមអរគុណចាដល់លោកវិជ្ជបណ្ឌិតចាដែលបានបកស្រាយចាអំពីការជ្រើសរើសប្រើប្រាស់នៅ molecule hypertension ចាជាមួយនឹងអ្នកជំងឺដែលគាត់មានបញ្ហា diabetic ផងដែរចាអញ្ចឹងសម្រាប់លោកគ្រូអ្នកគ្រូចាមានជាសំណួរទៅកាន់វាគ្មិនកិត្តិយសរបស់យើងដែរឬទេចាសម្រាប់លោកគ្រូអ្នកគ្រូដែលមានវត្តមាននៅទីនេះផ្ទាល់ចាបើសិនជាមានអាច raise hand ដើម្បីក្រុមការងារគាត់នឹងផ្ដល់ microphone ជូនចាមានដែរសម្រាប់លោកគ្រូអ្នកគ្រូចាអញ្ចឹងបើសិនជាលោកគ្រូអ្នកគ្រូចាអត់មានជាសំណួរទេខាងបងអូនក៏សូមចូលទៅដល់សំណួរចុងក្រោយតែម្ដងចាមុននឹងយើងបញ្ចប់នៃកម្មវិធីចាចង់ជំរាបសួរលោកវិជ្ជបណ្ឌិតមួយទៀតចាដោយសារតែភាគច្រើនសប្តាហ៍ថ្ងៃនេះយើងក៏សង្កេតឃើញថាអ្នកដែលគាត់មាន hypertension ហ្នឹងគឺគាត់មានវ័យចំណាស់ច្រើនក៏គាត់មានជំងឺរួមផ្សំដូចគ្នាចាអញ្ចឹងចង់ជំរាបសួរអំពីការចែករំលែកបទពិសោធន៍ទៅលើការប្រើប្រាស់ Nebivolol ចាសិនជា compare ជាមួយនឹង beta blocker ដតៃចាតើលោកវិជ្ជបណ្ឌិតមានជាបទពិសោធន៍ចែករំលែកយ៉ាងណាដែរអំពីអត្ថប្រយោជន៍ក៏ដូចជា FA ដែល better ឬក៏ FA ដែល compare ជាមួយនឹង beta blocker ដតៃផងដែរចាបាទអរគុណចំពោះសំណួរយើងគិតថាប្រហែលនឹងសំណួរខាងដើមពីព្រោះថាការប្រើប្រាស់ beta blocker ទៅលើអ្នកជំងឺដែលមានលើសសម្ពាធឈាមទោះបីវ័យពីដើមចំពោះ beta blocker ចាស់គេថាវ័យលើសពី60ឆ្នាំទៅមិនមែនជាជំរឿសទេដោយសារវា negative ក៏ប៉ុន្តែចំពោះពពួកbeta blocker ដែលមាន action metabolic ស្ថិតនៅក្នុងចំនួនទី3គឺយើងអាច prefer ជ្រើសរើសមកជា first line ជា first line ដើម្បីយកមកព្យាបាល add on ទៅនឹងអង្គទីពែតង់សើផ្សេងទៀតក្នុងចាប់តាំងពីដំណាក់កាលដំបូងអាចជ្រើសរើសយកមកព្យាបាលបានតែជាបទពិសោធន៍គួរតែចាប់ផ្ដើម start low go slow ណាគឺកុំ start ដោយសារដូរខ្ពស់ពេកភាគច្រើនអត់ល្អទេហើយអ្នកខ្លះដែលមានទ្រូបដេរីតដាក់ហើយតតែប្រយ័ត្នតាមតិចព្រោះចុះលឿនសម្ពាធឈាមចុះលឿនហ្មងអត់អីទេក៏តែគាត់បញ្ចូល beta blocker មួយបុបសម្ពាធឈាមគឺចុះលឿនចឹងហើយការបញ្ចូល beta blocker បើសិនតែបញ្ចូលរៀងដូរខ្ពស់តប្រយ័ត្នមែនតើហើយបើបញ្ចូលទៀបមិនជាបញ្ហាអីទេអាហ្នឹងគាត់ថាជាបទពិសោធន៍ណាបាទអរគុណចាសូមអរគុណចាចំពោះការបកស្រាយចានៅសំណួររបស់លោកគ្រូអ្នកគ្រូចាដែលបានសាកសួរនៅក្នុងកម្មវិធី Zoom ចាអញ្ចឹងយើងឃើញថាដូចជាអស់សំណួរដែរហើយចាអញ្ចឹងនេះខ្ញុំក៏សូមបញ្ចប់នៅកម្មវិធីសំណួរចម្លើយត្រឹមប៉ុណ្នេះចាហើយបើសិនជាលោកគ្រូអ្នកគ្រូមានជាសំណួរផ្សេងចាលោកគ្រូអ្នកគ្រូអាចធ្វើការផ្ដល់សំណួរហ្នឹងទៅកាន់ក្រុមការងាររបស់ labo របស់យើងបានចាហើយយើងនឹងអាចយកសំណួរនេះដើម្បីឲ្យវាគ្មិនកិត្តិយសរបស់យើងចា
ជួយធ្វើការបកស្រាយនៅក្នុងពេលក្រោយចាចាប់ចឹងមុននឹងបញ្ចប់នៃកម្មវិធីចានាងខ្ញុំក៏សូមគោរពអញ្ជើញលោកសេងកក្កដាចាដែលលោកគឺជា Group Product Manager ចាអញ្ជើញមានជាកិច្ចថ្លែងអំណរគុណចាជូនដល់លោកគ្រូអ្នកគ្រូចាដែលមានវត្តមាននៅទីនេះផងដែរចាសូមគោរពអញ្ជើញបាទសូមអរគុណបាទជាចុងបញ្ចប់ខ្ញុំបាទតំណាងឲ្យ Labo Design America Cambodia ជាពិសេសក៏សូមថ្លែងអំណរអគុណចំពោះការអញ្ជើញចូលរួមផ្ទាល់របស់លោកសាស្ត្រាចារ្យវិជ្ជបណ្ឌិតទាំងអស់នាពេលនេះរួមទាំងការចូលរួមផ្ទាល់ហើយនិងការចូលរួមតាមរយៈអនឡាញជាពិសេសគឺតាម Zoom តែម្ដងហើយយើងឃើញថាក៏ថ្លែងអំណរគុណដល់វាគ្មិនទាំងពីរដែលបានបកស្រាយយ៉ាងក្បោះក្បាយអំពី topic តាក់ទងទៅនឹងbehavioral ផងដែរអញ្ចឹងយើងឃើញថាជំងឺសម្ពាធឈាមនៅតែជាមូលហេតុដ៏ចម្បងដែលយើងតែងតែជួបប្រទះជាពិសេសគឺអ្នកជំងឺមនុស្សចាស់តែម្ដងដូច្នេះហើយយើងឃើញថាការប្រឹក្សាជាមួយនឹងវិជ្ជបណ្ឌិតដែលមានឯកទេសក៏ដូចជាការជ្រើសរើសនៅឱសថដែលមានគុណភាពខ្ពស់ហើយប្រើឲ្យចំ target customer តែម្ដងគឺមានសារៈសំខាន់ណាស់ហើយយើងឃើញថាជារួមមកវិញ behavioral មានទូនាទីក៏ដូចជាមាន benefit ល្អជាច្រើនយើងឃើញថាបើនិយាយជារួមទៅ behavioral វាជា beta blocker ចំនួនក្រោយគឺចំនួនទី3តែម្ដងអញ្ចឹងបានន័យថាមានភាព selective ទៅលើ receptor beta អងផងដែរអញ្ចឹងមានន័យថា behavioral បានផ្ដល់ benefit ចំពោះអ្នកជំងឺដែលមានការលើសសម្ពាធឈាមហើយរួមផ្សំជាមួយនឹងជំងឺដទៃទៀតជាពិសេសគឺ heart failure ផងដែររួមទាំងអ្នកជំងឺទឹកនោមផ្អែមអ្នកជំងឺដែលមានវ័យចំណាស់ដូច្នេះហើយគឺយើងអាចជ្រើសរើស behavioral យកមកធ្វើការប្រើប្រាស់បានហើយយើងឃើញថា behavioral វាមានការចាប់ភ្ជាប់ទៅនឹង receptor beta 2នោះគឺតិចតួចតែប៉ុណ្ណោះអញ្ចឹងយើងឃើញថាបានកាត់បន្ថយនៅផលរំខានផ្សេងនៃ beta blocker ដទៃទៀតជាពិសេសគឺទៅលើ bronchoconstriction ក៏ដូចជា metabolic impairment ដទៃទៀតផងដែរហើយយើងឃើញថា Novolgol ដែលជា brand name របស់ Labo Design America គឺយើងមានធ្វើយក equivalent study compare ជាមួយនឹង originator អញ្ចឹងយើងនឹងទទួលបាននៅផលិតផលដែលមានគុណភាពខ្ពស់ដូចទៅនឹង original ផងដែរនេះហើយដែលជា benefit របស់ Novolgol របស់ Labo Design America ហើយជាចុងបញ្ចប់ខ្ញុំបាទក៏សង្ឃឹមថាលោកគ្រូអ្នកគ្រូនឹងជ្រើសរើសNovolgol ដែលជា brand name របស់ Labo Design America យកមកធ្វើការព្យាបាលចំពោះអ្នកជំងឺលើសសម្ពាធឈាមផងដែរបាទជាចុងក្រោយក៏សូមថ្លែងអំណរគុណនិងសូមអរគុណបាទសូមអរគុណចាសូមថ្លែងអំណរគុណចាដល់លោកសេងកក្កដាចាដែលបានធ្វើកិច្ចថ្លែងអំណរគុណចាជូនដល់លោកគ្រូអ្នកគ្រូចាដែលអញ្ជើញចូលរួមនៅក្នុងថ្ងៃនេះផងដែរចាជាចុងបញ្ចប់ចានាងខ្ញុំក៏សូមថ្លែងអំណរគុណចំពោះការចំណាយពេលវេលាយ៉ាងមានតម្លៃចាអញ្ជើញចូលរួមរបស់លោកគ្រូអ្នកគ្រូចាដែលមានវត្តមាននៅក្នុងទីនេះចាក៏ដូចជាមានវត្តមាននៅក្នុងកម្មវិធី Zoom ចាក៏ដូចជាថ្លែងអំណរគុណចាដល់ភ្ញៀវកិត្តិយសរបស់យើងចាគឺលោកសាមវាសនាក៏ដូចជាវាគ្មិនកិត្តិយសរបស់យើងគឺលោកវិជ្ជបណ្ឌិតលីវឈីងផងដែរចាដែលបានអញ្ជើញចូលរួមចែករំលែកនៅបទពិសោធន៍ចានៅក្នុងការប្រើប្រាស់នៅពពួក beta blocker ចំនួនថ្មីទៅលើអ្នកជំងឺ Hypertension ផងដែរចាជាចុងក្រោយនាងខ្ញុំក៏សូមថ្លែងអំណរគុណហើយក៏សូមខន្តីអភ័យទោសចាចំពោះបញ្ហារអាក់រអួលទៅលើការរៀបចំនៃកម្មវិធីចាប៉ុន្តែមុននឹងបញ្ចប់ចាខាងក្រុមការងារក៏សូមអនុញ្ញាតធ្វើការថតរូបចាជុំគ្នាចាលោកគ្រូអ្នកគ្រូចាអញ្ជើញមកវេទិកាខាងមុខចាដើម្បីធ្វើការថតរូបជុំគ្នាជាមួយនឹងវាគ្មិនកិត្តិយសរបស់យើងផងដែរចាសូមអរគុណ